Ensoko TV, uboroso bw'umugusi. Magega ya televishoni ya Ensoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete nambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchulia bono nabokonyoli baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakresi gwitire namba yaito yobonchulia 0788666662 Mirna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuruchitanenya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Dianah Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Buya kegemo mwancho muligari bwa Ensoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambia bono. Buya kegemo inde aso twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambie. Ensoko Bwakire mwancho muligari Innocent Onyango Ndemo ya the Daily Nation asbago ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana sekretari serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa negorengane Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saidi kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukorageria sese ya ukagari egere koge butuko Mwancho murigaria bwa Ensoko TV bagakwana bagateba chisemi na lichikoribia orobebe egati ya bari babwate na bari batabwati asebisako au akene erure nche Clinton ndigi gwetera seketa seni kiago gi Ensoko TV gochiko komanya onsi eya maseyemo ali aenekiwe ali arobere gochia konekiwa ase sector yechisemi kurogase obugatagati bo mocho Nairobi abegochi county chonsi emerongene na isano nebere ase ense ya Kenya eliokorigia komanya na ria ya agendrete ase sector yechisemi. Ine asama kia ya mbeo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakire litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo keire likiage nka no bwaga tomorobe ge kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha
Eje ne Ensoko TV. Oboroso bw'umugusi. Omuruburi kubwatia na bokorigeregwa na kiro muntu. Eje ne Ensoko TV. Oboroso bw'umugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571, au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televisheni ya Ensoko wikasero yao
kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitire namba yaito iyobonchuria 0788666662. Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi. ya wigeta senige Ensoko TV mambia bono no gusaba no kugena kwanenga kwa Bwakire litikulia lero togotibaniti kigatano litukulia Ijuma ndo kibego kitariki 19 kinga kitogotebanga no mutinyi oisire ko era kero toisire guika 3/4 kore no manchito molgeria kinga kibine kigane kinga kishinde na ndicukura mwakiro munguru inga nguya mono kiagara kwanyargo kora litukulinde ligia hebe mambia bono ngaki kwa Bwakire nabo kunyara ko gusangana inchasi namba itu studio ya 07886663 nabigo asumtanda ito Facebook onyara ko gusangana inche mambia bono nabiga sense media YouTube nekere waikirega gwo manchito molgeria to usaba kwanyara go kuri nduye kuri kwa subscription nabigo go to follow ilikuwa nyarago kwemanya nabigo kwegokia nemero bitasigeta senge to Ensoko TV go nga announce sole mambia bono ngo kwanya inga Bwakire nayo ntebinga Bwakire bya it's a soft Friday eju media tukuyarigania go chego soa ase sabato ne maite bali abagenwa bali bakugendeka nsalitikulia ankyo bagende tukubike mirubiri ya woli tukulia rero kwene kyabuna kero barure semeremo kunyara bale bakubeka amarigani yabo asiri tukuliria yesabato kuri no manjito mulgeria itukulia rero boigona mange tukunyara tugusanga naye mambia ya bono muswado liwe finance bill no betoko weti gwaguli tukurigoro asokumanyigwanga ababunge 122 emiyemo emeronge na babiri banyarite bagwaka ekura yogotebanga baywetiri nabayigo ababunge bano manchito mulgeria merongenda tokumanywa nigo babete bagukana adyasiba gwakanga no muswado iwe finance bill nechikote yasobwagale bwego ntochiko sanga tolenga mbara bibali banyarite bako yoti muswado yo kuri no manchito mulgeria mna nagotebina mange tubwate mambia bono nabakugenda gusangana incha somtanda ito Facebook nabega sense mo ya YouTube edunyari go kwemanya egati yali tubwate tukuri rero kurene kere soft Friday bwego nabogo kwanya abantu bago wetera sina be yitu studio nabega somtanda ito etunyare togosuka mutwe korene ndara mention gosenda mention barba soire asomurobero oito ebono mambia ngochaka nabali abatangani aigando cyo manchito mulgeri nale ni bali auteba mulgeria kurwanya libali bonyakoni pamoja Charles Ranga auteba mwalimu Charles Ranga kurwanya Mira County well represented Friday freestyle let's talk much more music loading litskoria Ijuma ni maitabange ekero ya ikirege bakogoka sana asendo cha Charles Ranga negati yabo mwalimu Weldon Yaore Silva Mora Lave Kwamboka Jacqueline Kwamboka Rafael Musuko Musoribuwe soate Ensoko Bwakire na begonere kirandeni seke musoribuwe sukoro na Kuro City Salams Club kwekaga chiba sobo watebanga watching live eno kumachere wateba good morning Ensoko nyasayo nganche naro litkolinde kurwa chinsemo chise bania boda niga kuganiria boda hill SDA church sabatengia naboigo okuyarigania okuya nando konyorora watebanga okuyarigania okuororo Miss Dicor Fred Moga Bwakire biapi kurwa St. Peter's Nyakinyo Miss Secondary School no mungino eruto mura boigo eno kumachena ndago teba tapia chora samatanga nigo kurwanira amache itiga tukobeke gochekerene teri rasma manjito mulgeria nande konginyoria tibiti no nyerero ndi alingiri tukurie tibiti kera no kumachera gotebanga okurwanira kwa mache ase amatanga eko nginyori kero amacha kabwato kirukale ebibuyu ime
konyora kelita shiringa ligeri bilita 5 mbirigeri gari abaswati bali ali asibinyo kwanyora ngangweta baringe na machari nebikombe babikira abantu gari asamatanga kolende litskuli ali roninge bintu bya oncholeri lera machini gako basichichu balende Ndoro tewe goriyo kurwanira rende kero yomento eno kumachera tebiro kurwanira naye gokonyora ngano bwate imachi bigosano bwataga chiba mwago yabeke igagenda guchoroko yabwato manchito murigeria kota gokonyora ngatora bekerwa tokonyoranga nobwate omuchando gusekerera ngo yakurire kwanyoranga nobwata machagurinda semnyor beito ikiagera na boranyorenga taisaini ateonga tabia chuara samatanga nigo kurwanira mache Matigali tukobeke go chekerene te rasmonyora macha samatanga. Komenta mononi go empty promises. Nero itigali tukobeke go chekerene. Oyo to konyara go konye nke bwato bokongu Bwakire pi. Abara ibektonga gitenga muigwete nabigo abantu bali achiama te bagucha samatanga bate banga niche konyo mwana oyo wakane school fees konyaranga nande bagote banga niche ntenenenere konyara guseba go ikabaro saba ikaranso mwanjito murigeria gose ende kwara igurenga eti ko batabia chwara oya to kunyara go konye amate tako na kurwa eirejo patrume mo manyira ote Bwakire oyo mo manyina sporo ekurwa nyanchonoli tigambokie eno kumochera musorbiga suma makerot bana baske baso onchoke machoka nyamon Mogadishu chamani wechi radio Pastor Lamek Momanyi mwari Boniface Momanyi Maslin Momanyi na wego Faith Momanyi Joyke mtu Momanyi Moteri Naskerbo Momanyi bana baske baso ote wanera kurwa Doha Katal pamoja Ensoko unakubochera kuganiria bana baske baso patrume Momanyi musorbiga su mamake Ruth happy Sabbath and preparation day ahead engia mamake Ruth nerate bapatrume Momanyi good morning niko ndani pamoja kunoko by mention fans bamu abo nabego mamake Ruth ate good morning Dianah na Innocent good morning to you kurwa mabiria watching live Bwakire we are watching live Ensoko Bwakire niko ndani pamoja hadi mwisho asante sana Jareda Buga Gika ate watching kurwa gachie Kiambu good morning ni happy Friday soft Friday happy Friday anonse asore takona kogechiwa litskolia lero nebanga nkwagechiwa kuri nyomba ene kianga nonye kurubo igasi nyomba yago litskolia lero nogogete Christopher Tanner out good morning watching live kuraburangi kinyambi no mongno Lydia Kirwo abana shira matiangi muranga mikae mama mongina na tata muranga pamoja ndani hadi tamati atebanga twara litskolia nayo manchito murigira twara litskolia lero na mange no enkuru asigeta sengeito kuru asisemo chiria chiagusi tukunyara togo kumanya sobwa garo mwanchito murigeria igatia alito kwariganitira kino manyinga litkulia lero na mabwautu bwata asigeta sengeito abigondo chigega Bernardo Sora bateba good morning oyo Bernardo Soro kuru asisemo chiria chanya koni batebangu kwaniri fans monspi Ensoko TV na bakwaniri baigura no siase bare boigo machito murigira sena mbe studio ngoswatura sensemiri kurukwanga WhatsApp naratwa soma ujume nandiko konyoranga no bwateri baga nabo kubekaga clip kao togote ba in 30 seconds kubekaga clip kago igo machito murigira kwanyara ko gusanga na intukene gerio taitwe osange na intwe bambia bano sekerengero kyago nande togote banga obachinsemo chiria chingia iriyo nyare ko gusanga na intwe boigo ndoche professional Taylor Jeremiah Manyara oteba ondeli kurwa kisi tailoring shop Madaraka marketika na inchi nondime yomorobirio asante sana no ali yomorobirio soft Friday bana baske basokora Doha Katala otebanga abayiga basoime yomorobirio Lydia Nyaboke Joshua Mbia Tiremba Salomo Nyoni Nele Sali Hilary Musioma Isoi Flora Kevason Kirandenis Vini Sanganyi nabegora Mekobuba Nyarombe Jones Amenya once wasoimi yomoroberi kilanderi sekyo muserbesu korwa na kuru City Salams Club kwekagachiwa soba otebanga niko ndani hadi tamati ino mtokirandeni siko mwanchito mugira negatie chijumbe chirichira sesemo ya WhatsApp wege namba itu studio ndo chinchiri chara so iron home ya mama kwirana ndenda by mention maheko batebya ali atubwate mambia bono good morning Dianah na Innocent oyonkira ndeni sekyo muserbesu na kuru City Salams Club kwekagachiwa sobo sina baitio studio abigondo chigega Lawrence kurasi nsemo chiria chiamaseno autebe nkwaneri abarali bonse Ensoko TV nande onkwaneri boigo fans bonse Ensoko TV boigo
Paul Bosire kurasi nsemo chire cyaro isambu nera utebano ari meyo moroberio mbaka omwerio Ruben Nyakundi kurasi nsemo chire cyanyantaro nera utebano ari meyo moroberio nandago ntebinga ntureraba obatei basoe asegeta sendi yaiteki ya Ensoko TV nere Tom Nyakundi nabo igogesora Peterson Charles negati ateba negati abandu majito mugira mwikande mbasome kurende asiboniga daite nsange na yemambia ya bono muswada we finance bill manchito muligira twabere toko yokwanira itskuriye goro no betuko wetiwa ababunge babete bakuyetu ngo barenge emyemo emerongevere na babere 122 bali bachagete manchito muligira bali batagete batakirete kuro wetiwa ko muswada we finance bill yo nigo balenga manchito muligira nigo barenge emerongene igonga noro chaba bungo baito itskuriye goro banyarete bagakora imirimo gari negento banyarete ritskuri igoro bagusanga mono nigoro ye cyanga kiri cya mitumba naboigo ebange bekira romanchito murigeria nensemeria yekisimi korende ritskuri yale rona nagotebiri nichiko sanga na yasobwagare nichito chiko kubekire clip boigo video chiko kwanira ali banyarete bagukona ritskuri yale ro nando chiboiga sensemo yekigazeti emambe abono naro chibwate budget nyaite tweki aito manjito morigeria nabigo litskoria igoro tawatebanga netichikane Alhamis usara misi unatwana itote baba gusi nyanya to manjito morigeria ke wetiwa igonga ndonyare to gusangase obwagare tolebo igonga mbarabi bali banyati bagwake kureyo kuri no manjito morigeria ke to igukwanira boigo ayo litskoria igoro nichiko kumanyanga engikiri yakorekanete asekia makirikia ODM kira tugukwanira sifuna bono nigo obikiriye korokwa gose ekigambiro gya tribunal political parties dispute tribunal gya tebete bono ichiko litabete liko bwatu mwanchito murigeria soko mu Russia abisi soko mwaka siko buna general nere secretary general wiki amikirikia ODM korene okiama kia ODM kia betege kweguri bago mwanchito murigeria kinyare yego twara chinkwana andi banyare bagutwara ukwigwana erio bara usengo murusi barabisi gonga namange tubwateri tskuri rero kurende tutarachigusanga nabego tutaraso ensemo ya mayana bakugenda kubeka ujumbe yago kusekerengero kyago ase namba itu studio ya 07886663 078 barakabere 6 maragatano na trinere namba yomoere mambi yabono togendere gusanga togendere kumanyania nga nikirikegende tokolekana kurwa chinsemo au lara soma boigigati abali basoira somtandao na baramunda aba mention egando che Dianah Bwakire Josephat ege chondo na Glado Rebecca ya Teach Kiran Dennis Mario Veni Ontiri pasoime yomrobirio nere Josephat ege chondo machito murigira boigo chinga chito gende usanga nago ya somtandao Facebook no to live na Ensoko TV nabonaro kugenda kubeka uruwaka rwago gose ujumbe yago nabega sina mbiye itu studio noko yenyoraga gwo mwanchito murigira se screen yago nyare wo kubeka kirongero kyago kes badaye nengo yobo kumata bationden jare dabuga gika guteba gachikiambu we represented amaiga guchia se mama Yunuke Agika wife Esther Murabuga abana Evans Tora Collins Habuga Rebecca Abuga Miriam Abuga na Michael Agika Dennis Krandi Kevason Bosire Andrew Keroche Eriko Soro Joseph Otieno and Salome Morama Sereti Kurwa Girango abairi abasani amashabiki abakeboba bonspi na Oragika family otebringa basimi umuroberi nando bakwaniri ebambi yabono nchina bakwaniri nawe go musulwe sota watching live corona kurusit salam scram bana baski so Dianah ngaye kamati ya chete innocent kwanya koirwa kamati noiri kamati ngwa kale simi kila litiko iyo minto bana baski baso noare kamati noare kabisa kila litiko ngwa kale simi Christopher Tandi good morning out there watching live kora burangi kinyambi boigo Teresa ke mtawo te Bwakire Dianah na innocent koro karatina amo mbaka omwerio machito muriria negatia bali abanyari bakubika ujumbe cyabo kurinde ndaitengo eribaga asitaike chi sato uranyara kugoto kwania
wikaga se studio ntebinga ase chisemo chiriole ngaki kwabukire mambia ya bono chitaike ya mwanjito murigeria yoka abangu chikunyara gingo kwalibaga onyare kugusangana inche imambia ya bono oyora kisimi bwango nabo nyara kingo sanganaye chinga kitirindo chembagenda tutuma ujumbe boigo ase namba ite studio nano mwanjito murigeria nkonyoringa somtanda ito Facebook noto live na Ensoko TV YouTube Ensoko TV mambia bono nabukonyara ko gwikagari kwara subscribe asense miri kwa YouTube weka Facebook boigo kwa bekintu kwa follow ne mtanda yetekerero ilikwanyara go kwimanyanga ningi kiria kendete kwenekiwa asegeta sengito bana baski baso ekero kubolie ekamati obereka wake simi actually na entaregwa se amatukabwango iga gona bogonte bigari ngara bogonte yaringa ngaya gwara chiete kwa sisemo chiria cha doa Katari oigo asina beyetu studio ndo cheno ngoyobo kimate banere Judith Ontuna so imiomoro video Vanis ke mtobi waka first lady mama yao Lydia Nyaboke Mokogoti Onyangaresi Chingaru Chiaborabu Mwigo baba Kinami Sime Kanyanga Ansoragori Jackson Nyakia Jonathan kono manchito mulgeria kingereto usanga gusego soma ujumbe eti emambia ya bono nandege tokotebyanga emambia ya lero na mange togendete usanga nabayigo chinga kichigo ikantu nyare tokogenda kurwasi chinsemo chinde tunyare togusanga na imambia yabono ko tokoenda live kurwasi chinsemo chinde igo twebeke tayari tusange asobwagale komanyinga nikiende tokone kiwa kurinde seguri chiza chikiro mwanje tomogea esimianga nabwa tarakini twanyorire taikeyemo igonga nichiko chibwata kurinde taitinaro na kumanya gati yali agendeta kwene kiwa emambo yabono etunya togusuka mutu unabutamo manchito murigiri anchengoro kwa Dianah Ndemo na wewe Bwakire fo soro na korolide kwira nande by mission Eye Ensoko TV Oboroso bumugusi ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia chinga kichonsi chibetiri uratumie asegari enke ebasi nonyaneli kurukuru tutakupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722
071174 au 0711713910. Unaweza kutembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Magega ya televishoni ya Ensoko gwikasiro yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose Simigwitire namba yaito yobonchoria 0788666662. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakire lituko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noboro nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kiomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litukoria ijuma chinsa ibere chamogoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera lituko tomocha mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa uribaga na konyara kobaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisi ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kobatoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo bune chena kuru mwancho muligereri elitonyara kobatoko wa omugusi ora na kurulibaga elianyara kwa koigwewa na nemono ntonyara kwa batogo so asichinse mu Childoret omugusi ore asichinse mu Childoret nera nyara kwa koigwewa mwanchu muligeli ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chiza molo aliaso omugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu chinse mo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa koigwewa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereria segeta senigia Ensoko TV no gotuchi kwa bato gokora ege kurugeito tonyare kwa bato gokora senchire bwenerete mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwanchu muligereri tonyare kwa bato gokoreria okorari kwanya gosira a senchire bwenerete Ensoko TV oboroso bwomugusi mirna nabalibe chinguru Erikwe manyabo na wataka kuchitana nyichense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Dianah Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Eye Ensoko TV oboroso bumugusi.
nigo bono togosoa asensemo ya maya kurinde nigo tukura chakro se county ya Kisii ne county ya Mira tumego soa service chito oika aseserikali kumanyenga ninki wikiraboniga kiendete kwenekiwa nawe go tuguchakabene mega yabamenye abukonye bagutumika oboraro bwa magogo kurwase chinsemo cha Nyamarambe oika kiendege miwodi ya Kimera nsemo yebonge yakitutuma sabe mi county ya Mira bono nigo bago kire getambo kiro kyobo kyomo MC obo Jebs Matinga kubaroseria oboraro bwekerero asibabete bagokwana nabarariri twirigoro asibatebetenga nigo bagokire ekiagira nonyene tugo yabo konye nigo yanyorire omuchando wanjito murgira turanyororo botiruo asobwagari nigo yabeiro mogoko monene hase habamenyi nabaiga batumeki bedarache kubwatania nsemo ya Nyamarambe gochia kiendege ase wodi ya Kemere bunge ya kituma saba ime ya Nyamira mega yomu MC bororo moske James Matinga ritukoria rero gotware taro yokurotota gati yokwagachwa wedarache yuwe gendrete kwagachwa wikabono bagukwanekerekyo nigo bereire mechando konyora beteire annemono asokoira abana chichi skuru na baigo gotambuka korwa senseme yu goika asensemo ya kiendege parish akonye to chandegete to kobereka abana tu abambuki go chingumbu kero kende nande ko yature tu acha ko batengera mba guroche bono rero tuira ne irimbi yamone kyere bagocha kwambuka buka na inde bache buya samarieta nchempita matoke iga ninka etarache ko rosigo buri mubwane ne tarache yakare twanyore project ya chakire yetaracha nigo twanye ko kigwa buna Banyamarambe na guchikia ndege wetera abana baitu no bagosoma kiendege ntu abanyene ngo kare turi biasara by'icyombe no to iticyombe tarache rocha twachibuna karukurutete ngombe rocha na bera abuneke lakini kare project ya chakire yetaracha nigera tokonye mono ko bana mambi twabo iranchi twabo imagoroba asengencha kare mbulere nyinge bana bagotambuka boka wana kere tarase yabeire buna iga yabere yobokonyo banana na intugo tumeshukuru ikiagara twaira ni umugambi wito ngambi yamana aba kolega sigege una yagansete ne bichana bye gitongaga iga bigo kolega siokoboko no muinjinero obasuba baisi bagukwanekerekyo nigo bagokire getambukiro ky'umwe MC yoko baroserio borarobwo asebatebire konye nigo bagotumeka ensemo ya magogo hiyukonye ebegetamagimabo asa kongu ekiagara ekara mache mbure yature nyinge abane bakogoma mbago chisukuru ekiara sita ibakoraki bakwambokera igobona kare muisimigo wa oito James Matinga abere gakorete project ya Ensoko ye taracheje nigo tora togo kirimono na Banyamarambe na bakiende taracheje ne tokonya mangana mange abana baito kwamboka bare go chisukuru tobwate bari sikiende garia tobwate kanisa Nyamarambe iga kare binto bigo chabikwamboka ngora bona tuira ne rinya sawa itonga yamana na tuira ne ria baisimigu baito yamana kaine ase East and Central Africa kutwale biti bitano ati one simepire gwako na tukagerete na richo ni chigo chaga iga ene bedaracha yamo yabo egotoringi kurukisi county na ndeta twale matatisa nda mange ase pachigari weta engana no munyakonda uyo gendete korose darache yo ni genekire abamenyinga ni gedarache yo heraike kwera inse yo motinyo yomo yenge gocha kobake gotumekwa samarieta cha radio muro e contractor ye darache ya aria Nyamarambe e kwamboka koru Nyamarambe go chikiendege twaja kore for 1 month asenge nchembro ya renge nyinga orocherwe Kemera ni goro go ichora mono tokatware pureki asini ni asenge nchama cha beta mange lakini bona igabuna tuanya chakete for 3 days ago rero konye kora tore ko imorera to ye 21 days egare tonye kore kiwaring korwaroro to mene ucha kora pack feeding yo korosie para egare echake gweteka egati ya magendero hanyare ko baga wikirani wa hase wodi ya Kemera na mona no wono kiende ito sa korwa otemire gotoroserie bilas BICD kiendege bilas BICD the proposed nyagitali ete ya beira ali ko functional ne chimo kiwe ko wango na ndo yebekere chi milioni 8 asenge njokorosi nyagitali ya kiendege eimoke igoro kero kurigeria mega ya ne yene daracha irache ko bake okonya abamenyi hanene mono bagutumeka enseme iga kwambuka gorwe enseme yemo wika asensemo ya kiendege igokorosi wa wedaracha iga no mweshimiwa mu MC bwe wodi iga ya Kemera moske James Matinga
nigo korache ba gukuigora saya iga Bwakire korwa ase ensemo ya Nyamarambe yegotoka ase wodi ya Kemera imeye bunge ya Tumasaba imeye county ya Nyamira. Ingo reporter ya Ensoko TV Ritera Nyariki Steven Embonde. Manjito murigeria tugosuka mutwe asorobotirwa bene ikeye nigo tugusangana bagaka bakorabu bagoterera igoro yo kugana kuri aroro mutembe kugenderera gutumika kugaya nebina aho nakorengana nabagaka bu manjito murigeria nigo bagoteba buna gutumika nigo baganiri gutumika egati yemeteri kwene kyabuna kunyara bale kugayana egati yebina no monyakerobo w'ikyombekyo kya mwanyagetinga Heritage Council sasa ginyakundi nigabetaka kwerera ritskiri goronga amatonga atatu ayo arenge gutumika kare n'abakoro kugayana ebina litongo lya osweta litongo lya manga nabegoliria lya gesimana kubwatekana no gocha kwebigambero byekerero nigebine binge bikoba bikweregeka eryo byanyara bitari kunyara bigokonya abana inchi mwanjito murigeria tranyororo boti rwa sagini ine numanyete buna Bwakire nigo mugusi abwatenchira yokugaya nebina wetero gutumia omotembe asama tonga atatu ayo arenge litongo lya osweta elyo limanyekante amakia ya buno gembo litongo lya manga nabo igo liria lya gesima ekoti yari gucha nende gesima ende manga nabo igo kirera buogo rio kumete isano ne mane ngondi yegetumbe nabo igo inchibuna manyeta ya ne cyanga aya nakira sorobotirwa bene ikeiga nigo tugusangana bagaka bakoro abo bagotwerera igoro ryo kuganya kurarro umutembe kuganira gutume kwa kugaya nebina amakia ya rero nabo twacha ase ekoti enkoro yogembo kare twabwate chikoti isato eyarenge korokwa litongo lyogembo litongo lya gesima ne litongo lya manga twachire twanyorera bagaka bamintoga bagaka bisora kabisa bamanyeta mangana arenge gakurukare gase omuchito bwogembo mbatwerere nakikoti yansete ngiyare kugamba bina kibainyorete tware kugambira rende korukare na esoko egwo bosibore bogwanse bina byekigambero egekoro mbanyanjerane gosene tokogendera negesongo korengana no menyakirogo bwekyombe kyabagaka ba mwanyagetingerite Council sa George Nyakundi nigaida irigoro ya matongaya na kubwatikana no gocha kwebigambero byekerero nigebine binge bikoira chinga kichinyinge nigo nonyanabo ekatiba yancheranete okoiranirwa kubugaya ni wetera amangana iga bunayo motembe ntunabasweta lero no turega asedi quarters omochiomo nene wabasweta oyokoro kuogembo no twacha korigereria amangana yegekoro gyeito amangana yokugayana chikoti karentu abwate chikoti ange isato gusiengima chiare kugayana amangana yebina biribya bya abantu bomugusi ekero bari kugayana ebine ebimbiretwe bikairuna serikali toganza chikoti chekerero lakini ekatiba yaito ya 2010 section 159 2C yaire abagaka n'abangina egekoro kyabo keirane bagayana amangana yebina biria bitali binene ebina biri byegenka nebina biria bitali kochikonereria ekatiba yaito korengana no mugaka kebabentabo omwange nigakunyera buno mwotembo konye tukugaya nekina asimumuro mwabate metakundire ngombe yoboko Bwakwete asibagitwa somo tembo yo na kwira kugayana na asinchirenkia egisambo wekiya umuro mtubwe tatamoke igari kurukuoru nasoke mwisi kumwaba soka oboko bogakwa akataka kwira ni kyombe akachore ngombe yemo enene akayiruke yaye akaleta kirikyo cyaye tujonzi ngombe nene akayiruke yaye iga kotinia iga ugembo akatemo uri otebe ngombe bamtune yane na moete lero tange ne yane ngurete igo kira bwatitu
chaja kamenya bateganya nabo igo no mutembe bakagenda manyine cyomba akabwata mutembe ase ng'ombe iri bakwamirira noyo utageta be yaye akabwata mutembe nyandiri kwa manya buyonga sere kanga wakubi bakamirira umumuro yakayegwa uyu nyabodimu akarunera ogoika buyonge nkobeka mwaka kabutasi itukeri eri uri neng'ombe iyo temoiteti bagaka barengo bakamnyuka n'ekindege engenjeri yakare bakamubugura ibingeri agacha moyo akagenda n'eng'ombe yaye pakaka mambi yaye akayekobera omonyene igacha boja asinkwa nayo mwaka Daniel Changa nabo igoke babentamo nigo bakwerra na goteba buno motembe nigo begetokorierwa eira na gukora okwamerania omotembo oyo mbora igo begetukorierwa eira igo bareko babuna no koriera rikiko buna bakoro bakare bare gotebanga onya abantu mokokora emirimo nkwamerani muri leto omotembo oyo no rosiaga mubekense mutambuke boneye ababuna nemuma ama ene mgo gutambuka matembo no rosiaga ayo mochio chire nyakaribira igo bono nga matembo yo okabe kubuna nigo okorerwa buna ne ire ke mwansonga onde moko amererania moche iga mwesansore mbiyambaro murie ira mokwane gentugeria kiare ngoro moko amererania onyenkerie kiane buone ndinkore onyekere kiao na inche boyo abantu banyuriere iro matembe na no naende uri kubachwo bokano uri bwakare bare kote motembo uri uri kotengia abantu amabina n'ikinyange omotembe ne chachi yare kotokonya no rona batebia ngore kubachwa makano ari yare gokora kinyangi omotembe no rugo simurwa gorosi gukamoko na gotenga no ro urenge ira yigikuru okoreta abantu amo na kio kobekeru no mochachinga chachi tokonye bono baiko bono bune bitabu byacha bikarusio matembo ugatigera nsemo bono muchachi otigeirwo yogabwa mariko osinyire kuna cheki na ko mwaka 70 osinyire omatembe no rorengo muchachi umukuru oyina twari kuruka mu matembo yo ndaro rengo buya kene asoko ganye kugaya ni bida byukwamirani byo buriania ibona nanyamakia ya emetembe ya chakire kubuturwa na gusira nigo bono abagaka bo bairoko boko okwiranirirwa kubagayani obugwetero motembe na kuboria emetembe tiga kogechwa ekina napokera iri miaka 5 karenya kabeirigo obwangu bune yaso akotini ngakieria bakoroni kiaera ekindi kiagendera ase gusi yaito emetembe yagechirwe emete yarenge mesasa emete yengenjo kabisa ingoto yons pia elde yagechiru nabamura batamayeti emete yuninki yabwate so egisaku kyomo gusi lakini nero bono igeri etigarite na buno mugaka kwana emetembe yasokire gwetera abantu buna inje no motembe bono nabande bali baoji kwegerereke gusi bakoleta abagaka amo bachi gosonsora amangana alia atutukanire nainde amangana ara masinini awakubuneke biriti omorero bwate ensengima amangana ayunata keirali miguna abagaka abana bono emetembe tigarete nainde ntogendrete kobalikia gusi engima kuripotiria Ensoko TV kure county ya Kisii Chepethuel Machin Mwanjito murigiria tugusuka mutwe nige bungenene ya kwanirito muswada bw'ekibese bo mwaka oyo w'ekibubere 2025 nemo nago kwaka ekura igoro yo muswada oyo chinga kiegwataneka kogendete kororekana nabego kwenekiwa igati yababunge igoro yebango buna yabetige kwenekiwa abumo waso bw'elituko ry'igoro. The Honorable Chair of the Finance Committee. Honorable Chair, I beg to move that clause 2 be amended as per the order paper. Honorable Speaker, this particular amendment is seeking to clarify that when it comes to distribution of software, they do not constitute royalties in line with international best practice.
Further, this amendment to the definition of withdrawals and winnings is seeking to correct clerical errors and to provide clarity on the definition. The amendment is to specifically exclude money transfer service, Honorable Speaker. Thank all members. I propose the question that clause 2 be amended as proposed by the chair of the Finance Committee. I now put the question, members, that clause 2 be amended as proposed by the chairman of the Finance Committee. Will as another opinion say aye? Will as the opinion say nay? The ayes have it. You know, it is very interesting that the majority leader can purport that they are doing young Kenyans a favor, while it is indeed them who had put this punitive provision in the finance bill. It is okay. No, you must allow order. You'll allow that member her time to make a point. Go ahead. Finish your point. It is unfathomable that he is the one suppressing the young people of Kenya and yet pretending to offer them help. Chair, as much as this amendment is laudable, I need to ask the chair to expand it beyond what we have been provided here, probably in due time, to include circles and any other schemes that can be registered. But Honorable Speaker, this element of tokenism, and then you say you are doing a favors to Kenyans, this is undermining the intelligence of people of Kenya. This tokenism, if we had not taxed them so highly, housing, they would not been bothered by this tokenism that we are providing here. Honorable Wandeto, who is a very well-schooled person, said that I'm inciting Kenyans. Whereas all I was seeking to do is to inform Kenyans that it is okay, by the way, to reject this finance bill in its totality. But in the totality of that rejection, it is also important for us to inform Kenyans that there are certain tax reliefs that we are giving to them. Therefore, Honorable Wandeto, I have no business inciting you or inciting Kenyans against you. I want you to tell the people of Mukurweini, of Tetu, where the ones you represent, those who are tea farmers and coffee farmers, who have no privilege like myself and yourself to be able to access mortgages from big commercial banks like we do. They walk to their microfinance institution in Tetu or in Nyeri town, they access a mortgage facility there. I get a relief on my mortgage, you get a relief. You do not want the villager in your village to get a relief. Why would you be that unfair to your people? Why? Thank you. Why would you be that unfair? Thank you. Why, Wandeto? Itumurigeria kirato kwanera muswada we finance bill yo beteko gwetiwa guri tukurigoro waigo John Mbadi nigo nera beteka gukwanira igoro yebango ya mitumba eyo babunge babiri bagukwanira egati yabo bagotebanganira cyokonya omonchoreria nabaige gati yabo bagoteba bunanigo irabe yekobari maria kore no manji tumurigeria tukurigoro nigo John Mbadi nere abeteka kwegerera ebangeyo hitabeteke gukwanirwa usitabete egati yali abeteka ko etuwa guri tukurigoro manji tumurigeria turategere nkwana ya John Mbadi. The only provision in the bill on VAT was to help the Mitumba people to pay VAT once at the point of importation and then to stop paying VAT in the value chain. Imagine that amendment is being dropped because of this kelele. And it was advantaging the Mitumba. It is the only provision and it was to their advantage. I don't want anybody to follow a Mitumba person again after the containers arrived and he has already paid VAT at the point of entry. So someone to follow Mitumba to Kibuye in Kisumu, to Busia, wherever. That's what I wanted to cure. Now, because of this makelele, people who are not thinking about this country, they are thinking about themselves. They are not even wearing Mitumba. They are rich enough. VAT that we wanted to remove on mobile phones. The railway development levy that we wanted to remove. The IDF that we wanted to remove. We will now not remove. The customs duty that we wanted to remove will now not be removed. They will remain on there in the phone, and we will make administrative changes to collect the funds, that tax as we wanted, but now the benefits will disappear. If there is any lack of clarity, we'll make it in the regulations. But there is no additional taxes in a nutshell on M-Pesa services. This bill is good. And I've said it many times later. If this bill was bad,
For these 2 months, I am telling you today, we would be... Mwanjito murigeria tugosika mutwentu chikonya tokwera natunya tugosonga tugosanga orobotirwo romuswada we finance bill chinga kitogosika mutwe niga Bible bagendete korwa ibirengereri byabo igoro yichimbwa chimbe cyarorekanire asaboro kwa biskoro hamonone chingaki umuriro obeire kogosamba chinyomba cyuburaro asichiskoro bono nigo babolia Bible kwenekia munango sanga bali nabana babo nabo igo babe bagusanga naborokia asichiskoro chinga kiboigo baboli no ine serikali kwenekia munango esona niere ribanyare bagokona erigo kyania omuchando ibwe skoro koya Inche asa marieta nguru kujara darisa mono ba madumena romoti no mon bi taw kebirgo romoti bookshop inche buna romoti naendo mwana siasa okuboria wa msie ba munya matuta ward twara abana bago samba chiskuru twara abana bako kole binto bisi asinyire e community tware go sabaiga ntwa baibori intwa bagambi intwe e community mwale gwanja toichamo abali mutubwaterane elinde tokonya abana babaito baetanie ekerengo naende kurekero kurire libuya eraundi ye ekera twa nanchereka ngakina sometu naro chini kwa kabogo ngakiri baruseti bibogo ase school nera ya mentangire mono abana baito baenenire esengenjo ebintu bakokora ya twari sabe serikali aso gwanja kwa serikali era ni akabogo kalia abana bacho nigo ka twale rigoso ocho nigo ka chonigo mwana nkuobwale Chamo manye Livingston wasema bukana limanyekanete umuchigo West Mugirango location gonta to kwanda abana ebinte bakora namuna bagusalinga kiabo umuntu asatete amate mwera akanyite ngakike bachigokora ngakie bago sali bago chankana ndi baguchia butamwese mara kabiro mwaka abo bwatasara anya bagwanja tigabande skuru ko kwande skuru nane basomara asoma gosoma guka ache gokora matemu ache komukonya amwana karale skuru wa kagera ngaki masomo ta komukora nyakende lakini ekara gwachire sko na leo cha kumena gosoma kwa gwasomete kwa bwate engencho kara kwanyorire gas aserieta nevan saminga nyairo asa mangana ya salekerete ni sauligoro yebiboko pitalia se skuru na nonya ninga muna Bible twatigira abana bachire no ndinyasore basoire kunyasore inere problem ne discipline yawe tayo bona se abana bona muno mwiboli yere bya na nje manyo mwana one mna ko gende skuru ngakiagenda na ndinga kira na kurwe skuru na nesabu Baigo abangina cross ward chense mu ya South Mugirango nigo bago kerete okuinyurwa amono musbatirosa orondo yobu ateganga obwateganga yogochia kolige kerego kya basubati ase county ya Kisii asobo choli bo mwaka ogocha nigo batebire muna nigo babeire bakwebwa asegeka egetambe korenerosa nigachite kubatoria Chinga kitoro chopo choro banane bu mwaka ogocha nigabangine gati abababoraka kurwase bunge ya South Mugirango besoke na korokyo mugoko bumaiga yugosanga gikarekyo kyabareta mabuna bangina eke karokyarawa amona rosorondo oyubwateganga yukochekurigia ekirgo kyabasubati ase account ya Kisii ngani kigimana atebiri omurayo itunga andonsi asoko genda tanga ni Nyasaye mutu ekiagero oborai Nyasaye okorwa tanga ni Nyasaye mutu na indumuna abakungu abaiga kwarangiriri tukoria rero tukorera asobosi bwa Nyasaye ritukase linde lero igotu abeli tukori nene litutana kora linde kuri ubugima bwaitu asenge nchonga lero ga Nyasaye okoriro gwanja omongino minto ochire koria abangina bamwabo iganse iga asabande batana gocha abangina baminto mbyamo na asenge ncho mwangitabire na inche ndigyo ekerokyo bogumanrep byamo na asenge ncho ye support abangina abo ningo barorekana ko gose oburayi bw'ikoroge ky'abasubati ase county ya Kisii ikibate babuna kuruburayi bwachita ase county iyo ningo babeire bakumbigwa amatuka mange abakungu ababande baminto buna baburaka ntoko igukorwale ingafa matibu program nero eyiye kogera abantu abaiga tokorokwa abakungu asaba buraka tole inclusive ngakanga 9 kibese kitwachirorire igotora babura kababwata abana timanye tigo se bachiete bakaombia
abakungu abo bagambire chi women rep korutwa yetu county ndabonta getera baro baigwerania rero naki mmetukosea tena mmetukosea korutwa gagete chikure miaka yonspi ntwana kora mongino chire goturigia boigaso bwamerere bwekirego ky'oburai bwense nigabang'ina bwamwakera ekokomoske Fred Okengo Matiang'i aseganga yari guchikurwanirira ekiro gekyo na Matiang'i ominto neregenete ekerondigerire tiga na koranga kwa egekira ase omosacha oria ominto igonta gitoko batengo no morisia nayo bo mudikonesi omonene head of dikones nandi gwetani mono iga sauti Mugirango no so Matiang'i no ebwiri sauti Mugirango iga abantu baminto tu abatebiri asomo yo bugwancha lero igeko batiga kebe lero Matiang'i kende na roso minto nasense maero sorondo yobwateganga yoguchakuria ekirego ky'abasubati ase county ya Kisii nera tatigareti maega asokomosira Fred Matiang'i bang'ina baminto momanyete omorayo ito toganyererete president yeito Fred Okengo Matiang'i 2027 litangani kabisa nera tutagete kurwanirira erinde lyanyora obugambi oboiga acha gokonya ense yeito ya Kenya. Amen. Omwera ni goro ndaburi abantu bonsi kubwate kura kiagereyo nere nkubo yogochora oburai obuya olio tarabwata ekura koranje obwate otebia abana bawo nyomba babwate chikura otebi mukabo mura baino babwate chikura baro bakwobwa nga yaya tinda amanyereria batebi nga baikire babwate kura becha gotokonya 2027 bana baito mbara batabwate ibibande batebi babwate ibibande bandekera babwatire ibibande ebyo babwate kura ko reporteri getaseni ya Ensoko TV nchereta na Apollinaris akama Mwanjito murigeria togosikana wikase county ya Nairobi nigo mugavara we county ya Nairobi Johnson Sakaja nerabetika wikabusiwe komiti ye kibesa ya Senate hose ya Senate erikweraniria amaboli gore yobotumikiwe kibesa ise yoburai bwae hagati ya amaboli hairanite noburai ise yomorobirio mayikaine buna public procurement nabo igo morobirio mayikaine buna regulatory authority mwanjito murigeria turatigera amaboli ya bete gakuborwa nabo igo buna bete gakuyairaniria. And they received it and we explained the matters raised. The county's position is that the allegations are not true. The financial capacity requirements and the NCA registration requirements contained in tender listed were based on the nature, scope, complexity and risk associated with the procurement and were included in the tender document to ensure that only qualified and capable bidders participated in the process. Section 74 of Public Procurement and Asset Disposal Act 2015 requires tender documents clearly specify the evaluation criteria and methodology to be applied in the procurement process. Further, Section 82 of the Act provides the evaluation and comparison of tenders shall be undertaken using the procedures and criteria set out in the tender documents. The evaluation committee applied the criteria uniformly and consistently to all bidders as contained in the tender document. The requirement for NCA registration was included to ensure compliance with the applicable legal and regulatory framework governing construction works and was not intended to discriminate against any bidder. It's a requirement that we always have. The county therefore maintains that the procurement process was conducted in accordance with the law, the tender document and the principles of fairness, transparency and competitiveness. Mr. Chairman, you couldn't have put it better. This presentation by the governor is fairly technical, and therefore we also need our technical people, as you have said, to analyze and give us a briefing. But that notwithstanding, Governor, my interest is drawn to page 5 of your document, where you are accused of mutilating the standard tender document. That is tender number NCC Environment ONT 006 2025-26.
Your response is that that is not true. If you go to page 6, in the second paragraph, despite which ones belong to political players, I'm alive to the fact that the law does not prohibit. Jito murigeria chiga kiboga serikali igendete kumochi wasogo tene kiabuno morobiri obwo chenusha nkorwa hole obokoreri bwaye senchira yo wikirano gochiase aba Kenya bono nige ngusanano yanegetiwe asenya gitari ya Ruiru for 4 chinga kimobunge bwensemo yebunge athika als nganga haikeranta asenya gitari eyo erigwakanira abangine 24 abo babeire nyagitari eyo asige kigetambe kolene ekalenta chiburaburu. Municipal manager yangu municipal manager ni kulipia watu. I agree. Erufu 300. I agree. 766. Hii ni rekodi yako. The county government has got an arrangement, and I know we are going to settle that. So please, so that we don't have a conflict. No, okay. Then do me a favor. Do me a favor. See, these people are here. Are these ladies going to go home today? Yes. They are going. Yes. Let us talk. Yeah. How long have they stayed here? Now that is the history that we want to go from and get from the medical Allow me office. to pay for these ladies. They go home. No, we agree, but please allow us, me. and we appreciate your help. Let me ask you, municipal manager, because I'm not removing anybody who came yesterday, anybody who came last week. Yes. I am not interested. The hospital is big. You see, I'm not interested with those one. The lady who called me last night, she has been here for 2.5 months. I am here because of that one lady. Then I ask, are you the only one who is there? No, we are 24. And then I have this record. If this record is not, this record is Ruiru Level 4 Hospital, bill cases from January 2026 to June 2026. So, municipal manager, wamama ndio hawa. Follow the protocols of the hospital. Wamama ndio hapa. Follow the protocols on how they came in and how they discharged. No. We don't just no, but municipal manager, we can't do that. No, you cannot. I don't want you to discharge before I pay. I am here to pay. Yes. They called me to pay. Now, treat them right now. They are my family, because if at all they had family, if they had people who are supposed to have taken care of them, I could not be here, my dear. My municipal manager, if you had done that, I could not be here today. So allow the mothers to go home. Surely, ni wamama wetu. Hawa ni wamama wetu. Ni wamama. Hapana, basi nataka kulipa hivi. Yes, I do. I believe in protocols. Yeah. Manchito gotogosika motwene bosio bobo chori obonere bo mwako gocha morebi kiama gya disipiri gatigashagwa nigarure kuboria gochia asaba menyi borogongo rwa Mount Kenya gotumika omubaro ryo babwate omonene bwo bwakichukura hiri korenta monchulio na gotina korenta gose na gotoria ensi ya Kenya asaba bolitiye nga kera vetereri banyari bagochora omurai kurwase ose isiko yegesa kukyo moikoyo ose isiko yegesa kukiria kya Mount Kenya Manchito murigeria nigo barachikobwatsia oria oranyare gakomurusia bese omurai wenso muske Samuel Ruto. William Ruto alisema siku moja, and I want to paraphrase what he said. Akasema nyinyi hamuna shida na Wakikuyu kama sisi wa Kalenjin. Inafika pahali unatofautisha maneno. Unatafuta serikali kwanza ndio ikusaidie mbele. Na ndio ilifanyika, alitafuta serikali ndio waangaishe watu ya Mlima Kenya. Si anawaangaisha? Na sisi tunasema hakuna mtu wako na shida na sisi kama huyu William Ruto. Kwa sababu anatuangaisha. So inafika pahali tutofautisha maneno. Kama itabidi tuondokee mwingine ndio aende nyumbani, tutaondokea. Alafu tutapangana mbele.
Tumekubaliana watu wetu? That is what we'll be doing here for the next 42 days. And at the end of the 42 days, we'll have an agreement of the way forward. And then we shall reach out to the rest of the country. Na sisi sio wa kabila. Huyu William Ruto tukimchagua alikuwa anaitwa Kamau? Alikuwa anaitwa Karanja? Alikuwa anaitwa Mutuma? Alikuwa anaitwa Njeru? Si alikuwa ni Kipchirchir? Mbona anasema sisi ni wa kabila? And the same way tuliunga mkono, tunaweza unga Wafula. Si ndio? Yeah. Tunaweza unga Mwende. Si ndio? Si ndio? Sisi. Ajui sisi vizuri. He doesn't know us. Yeah? Si ndio? Sisi. Hata Odhiambo tunaweza unga mkono. Si ndio? Kwani iko nini? Hata Nyambane. Si ndio? Si ndio? Hata Oleseki. Si ndio? We are the same people. Na hakuna bahali tumeenda, tuko tu hapa. We'll move with the rest of Kenya. Na sisi ndio tutasaidia wa Kenya kukomboa nchi hii. And we must use our numbers, which are the largest in the country, to liberate this country. Si ndio? Si tutaokoa hii Kenya? Tutaokoa Kenya. Na we have a responsibility. Mungu alifanya tukue wengi ndio tusaidie Kenya. Na lazima tutumie hizo numbers kuokoa Kenya. So I want to tell my colleagues huko nje wale wanatafuta hii viti kubwa, mrelax. Wacha niongee na watu yangu. Si ndio? Mnyinyi mkae tu mngoje. Wacha niongee na watu yangu tuelewane. Then hapo mbele tutapangana vile tutakaa. Mwanjitu murigeria na mangitu bwatema mbya ya bono kuri na raya chutira ya netunya tugusanga asensemeye yekigaseti kigarano asentune ne tukunyara tuguswa etunya tugusanga asobwagari kinga kiribwe go tuyariganitie tunyare tukonyora innocent kurwa kisemo kire chalanet emambya ya bono kwenda to life ku chasenseme chumwanjitu murige tokotenga nikiria kagendete kwenekiwa emambya ya bono nabego tunyara tugusanga asobwagari kurene asibona tokwenda sumutumukomo keigo toirane tuswa sense mu ikigaseti na ronda kumanyanga ninki kego kwanerwa omwanchito murigereria. Eye Ensoko TV, Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there's no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region
This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vilevile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mwanchu muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro balia gusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki. Mwanchu muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chia gusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyara kwa batoko genda ase bali chinse mo chire isiko ya gusi sichinsemo bunaichia Nakuru. Mwanchu muligereri elitonyara kwa batoko wa omugusi ora sensemo ya Nakuru libaga elianyara kwa koigwegwa na nemono ntonyara kwa batoko so asichinsemo Childoret no mugusi ora asichinsemo Childoret nyara kwa koigwegwa. Mwanchu muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa amasamba bunachinsemo chia molo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwegwa asenchera enkeranu chinsemo chia Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakoigwegwa asenchera enkeranu aiga omwanchu muligereri asegeta senigia Soko TV no gotuchi kwa batoko kora igekuru gyeito tonyara kwa batoko gekora asenchera bwenerete. Mwanchu muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino. Mwanchu muligereri tonyara kwa batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchera bwenerete. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Magega ya televishoni ya Ensoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyuria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wata kurutana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Dianah Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Ine asama kia ya mbireo
Sino mbireo asa matuko amaega obugima bwakire litko bwomogusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamora byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asenka yomogusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi somorobelio wikiage kyomobusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomubusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha Eye Ensoko TV, Oboroso Bumugusi. Tumurigeria wigeta sengen Ensoko TV na ndeto kwira na sentunde yendeto so sensemo ye chigaseti mambia yabona gotebinga chigaseti chito nigo chire chimbou na ndina mange chibwate emambia yabono asondo chigaiga mwanjito murigeria soko bukwane nibwate gazeti ya The Standard nabo yero chibnere go mwanjito murigeria noro chigaiga robot bagukwanira bagotebanga who is fooling who ninga Nachito murigeria nchikote ya sobagare aiga nigo bagukwanira igoro yomo wazere bwo sombi Davis chirichiri gaiga asabetega kubwatuke nkwana ya tukunya togotegera manchito murigeria igoro yobwagachi bwigetige chindege kia Kenyatta International Airport aiga manchito murigeria noro bagukwanira igoro yobwagachi wegeta bwensemeyo nchikote ya sobagare manchito murigeria oigase okoboko kwana nene mbwatega zeti ya The Day Nation ego kwanere go yokorobekana kwa bana jensi nabo ego kubanyura bali basiriti buguma bwabo gucakira umwaka 2024 tinga kiyokorobekana kwa rego kolekana imense ya Kenya kono manjito murigeria ndaito turarigeria chigaseti chonsi emambia ya rero turaranga ningi kiria chigo kwanera etunyare togosuka mutwe konende togo chakabene buna nagotebiri gazeti ya The Day Nation manjito murigeria egentego kwanera igoro yokorobekana kwa bana jensi aso mwaka 2024 asibago kwanera boigo igoro yetibesiria cha compensation cyabete chiko bwato kwa serikali nsiyo burayiwa yo musike William Samoei Ruto go chiase bali banyariti bakonyora chingoma chintindi bali basiriti amate chiabo boigo bali ya ebintu byabo byabete bigo saliwa Njigote yasobwaga romanjito murigeria sentunde yende buna tibesi cyanyati chiko bwato kwa nabono gaiga sebicha go babegete bicha yo murai weki amagia PLP Mother Karua naboigo omubungo mokoro wechinsemo chia Imenti Central okoro kwanga Gitobu Imanyara boigo omugavana we county ya Siaya James Orengo no ara sebicheyo boigomba begete Omugavana omukoro bwe county ya Makueni Kivuta Kibwana naboigo aiga sebiche omwanjito murigerera ne chiamate cyabali banyata bagosiria amagimabo kinga kichokorobekana imensi ya Kenya angemona so mwaka 2024-2025 aguri tkurigoro nugo begetasi semo chiamagacho achigo house asoiga omuchio Nairobi omwanjito murigerera ase babeteba kuburianga chinga kinande nsego chikunyarage konyora abakenya bali basireti amagimabo wetera asokorobekana kwarenge mensi ya Kenya egento bagosabankiringa abanyanyimbo nandeti babase kora sabanto kubachingoma nabigoti babase kwenekia ogokwa kwa magimando manjito murigiria negati ali babete bagusanga agulitskorigoro kurende nichikote bya asobwagaro manjito murigiria chiga kituma itenga chitariki ya 25 2050 manjito murigiria nachyo uchikonyora bali banyati bagusiria amagimabo asaba gukwanira abante 50 banyati bagusiria amagimabo chinga kichokorobekana mu mwaka 2024 kurende
bagoteba guchakira chinsa ignye chamambia chitariki 25 nigo barachikonyara bagosanga guseba gwesokia asobwagali chinsemo na gokorokorobekana kwa molembe wo kubanyura abakenya basiretie amagimabo manchito mugira wega gazeti ya The Day Nation gukwanira bare finance bill yu yabetege wetu wa wuli tsukurigoro wetera asaba bunga sebungo manchito mugira nigo bagoteba bono nigo ababunge babete bagwetia omuswada we finance bill yu manchito mugira ase ababunge 122 babete bagwaka ekura negento kerwa kuboria negati ababunge bali batanyarite bagwikirana gose batanyarite waka ekura kiagale onye ababunge 122 babete bagwaka ekura yabonga yes gose ko yeti umuswado iwe finance bill nawe ababunge 40 bakaba bagwaka bagotanchirana bakaba bagwaka no ase finance bill ejo abane nga ibarenge bego ngukwanira baro mwanchito omorgelia omubaro monene buburwaire bunyamoreo kyato kwanira HIV aigo mwanchito omorgelia nigo bagotebanga ense ya Kenya asomwa koyo nigo ya recorded cases echichire 13,936 infection mono bagoteba 56% nigere abana bake chingaki chyo kwiborwa bego bagoteba mwanchito omorgelia asomwa ko 2020 naro umubaro monene nigobete registered mense ya Kenya bagotebanga nigolenge 32,027 onoboraire boria benyabaro mwanchito omorgelia bego ngukwanira bare igoro yensemo yekisemi asibagoteba nigobono witania aborokiwa emilioni yamo nugutaisano baregistre erigo chokora amatemo abo amanene a KCSE asomwa koyo mwanchito omorgelia nigo batebirenga nero 844 system toligeretie bunegochia gukora asomwa koyo tumetinga ababa kuru mwakoyo nabwo ababa kabere gochio moeryo togote baba kuru mwanchito omorgelia mwakoyo nabwo bakora nabali boniga form 3 nabo moeryo gonga 844 system bono nigerigereirie kuna togochiko swanande omurubiro CBE boka kigara KCSE mwanchito omorgelia guchakana next year asaborokiwa bali form 3 nario omoeryo nabo tugochiko sanga sobagari gazeti ya The Day Nation mwanchito omorgelia ase obwagare nabo igotogo chase gazeti ya The Standard buna nagotebia aiga nigego kwanira igoro yomora ibese ya Kenya buna ebango egukwaneru buna chibango chabere chigwetigwa ase bunge kolende eranigale asetaro yae sinse chesko hago kwanira mwanchito omorgelia nga aigamba begete bicha yaye omonogerwe bunge Moses Wetangula boigomba begete John Mbadi bweke ganchaga igo mwanchito omorgelia aiganuga bagoteba bono nigo ababunge bunanagotebi 122 emiyemo emerongibere nababere banyati bagwetia muswado ibwe finance bill mwakoyo bwechiribubere 25 nemo asibagoteba abandenga nigo bakumanipulate abakenya garwago manipulate mwanchito omorgelia bagoteba ngati batagite abakenya abanyare bakobwatuke birengera byabo agemona se chibango chiga chia mitumba nabo igo chisimi kurene chikote yasubagara nkibariki abanyati bagokwanira guri tsukurigoro mwanchito omorgelia boigase gazeti ya The Standard ngukwanira bare who is fooling who mwanchito omorgelia aiga nigo bagoteba nga ningo okungaina ororie mwanchito omorgelia guse nchigotebia asubagaro mwanchito omorgelia asibagoteba igoro y'umuwaziri bwamangana y'obosombi Davis Chirchiri asabetega kolingoli gwa igoro yogoswa kwae jivayo imensi ya Kenya asibagotebanga nigabwa atraniri no gwaga chiboria bwegetikiria ya Jomo Kenyatta International Airport agwasaga jigo agochukwa gwa gwetania chibilioni emiyemo chimi emeronge chimi emiyemo mwanchito omorgelia meronge 5 na inye 154 billion asokwenekia bunegeti kingo chikere konyara kieko
gekonyara gekwagarigwa ose komentwa korende nigo bono bakorenta amaborio ose na amaborio arase gazeti nga ninki ekoro kyanga bukurumi mboyo osobogia sioku mbokorire chinsemo chire chikoro kwanga finance na boigwensemo ya procurement ekere kubwato kachitenda gochia asset contractor ume yense ya Kenya na bego gochia chinse chesko manjito morgera David chirichirikaro kuchiko robot ruwa ndikunya togotegera subagare gento kenanya ote awukwana guritsko rigoro nigatebetenga no nyanabo egetikeria Jomo Kenyatta International Airport ngigani irikogarigwa na bego chibesira tumike nigo chire chinyingo manjito morgera bego ndarigeri gatie chigazeti chindega igazeti ya manjito morgera igani gotugokwanira egazeti ya People's Daily bagukwanira igoro y'abantu bali so close no murayibense ya Kenya amalietabo nabikirega gwo mwanchito murigeria ekero bagukwanira igoro y'obachori bo mwakogocha chibiche cyabo nchibikirega gwo nabo konganchira ndarasoma amalietabo aiga ngukwanira bali igoro y'abantu balya bale so close barange sana nande bakumugera omurayibense ya Kenya ngukwanira bali igoro ya Kimani Chungwa ngukwanira bali igoro ya Faruk Bet boigo Susan Kihika, Dismas Barasa, Servena Sosoro, Moses Kuria, Oscar Suri, Nabaigo, Bagukwanira igoro yomo Senator, Samson Chiragei, Majito Morgira Bagotibanga, abanigo bali so close no murayibensi ya Kenya, nandekero kende gyonsi, kewetiwa nigo bagogikwanira batari kwa abananchi, libagaga igo Majito Morgira, korende eriba gukwanira neriba kumusiro murayibense anichikote ya asubwagare baigo aiba gukwanira segatseti ya Business Day yo manchito morgera nigoro yechibesi yabeire chigosira korwa asense media yekegancha treasury yo manchito morgera spagote baigoro ye project ya UN haiga bakwanira manchito morgera na chibesi chichiro 1.5 billion chabete chigosira naron chikosanga asobwagare baigo gazeti ya The Star nigo bagukwanira igoro yogonchulia kwe richiko igoro ye ryogo lyogotinde gali korokanga bang manchito morgera naron chusanga ase obwagale korene taite turairana ase gazeti ya The Standard manchito morgera ekero tugukwanira who is fooling who noro mugano mbarine kurwa ase gazeti ya The Standard narabuna nagote abiri ebicheroro naboko yirigeri omwanchito morgera naberega oyororo no murayibense kagokwania jivayo gaiga munoroche amaboli achiringa ninki yekogero murayibense akororekana na jivayo ryoka kole no mwanchito morgera gaiga ndoche Davis chirichiri agoteba nigotoganiri wanchirana naboigo kogokera obwagachi wegetikeria gya Jomo Kenyatta International Airport kiagera nigo keganiri kementwe naboigo egati ya egati obonchore banyara bagokorora gusama unchuri omwanchito muria no mugana rase page ya kane ntaraso aso mugano yo mwanchito muria clip ngero ro tuchikunya tokwa onyare ko gategera kurene aiga David Chirichiri yoro muwaziri bwa mangana yo bosombi bicho ya ino erigagu ariko kwana nabana bari gusabaralia igoro yegetekyo gatebanga nigo keganiri kero sigwe kebe egeti yekerero modern mwanchito morgeria kulendere ni gatebete iguna akubuna abakenya bakoigwa buna baralia bakoigwa igoro ya jivayo kugya mensi ya Kenya na barabuna bakoigwa tibabwati kende gyonsi gekoro kinga nale nabwatirani no bwagachi weketiekyo kulenda sate bringa egeti bwagachi weketiekyo nigo brachi exit brachi kwenda wetania chi billion yemeya memronge 5 na nye chiko chwetania 154 manjito morgeria billion kulende nigo atebringa elegivayo yo tiba momanyeti aso okobwatirani waso bwagachi wegetiekyo manjito morgeria ntaragenda mutuno robot yo ndaitoma director taratoa e clip kya Davis Chirichiri kerali gukwana nabarali igoro yo expand osokomenta egetiekyo
gia Jomo Kenyatta International Airport. The evaluation process entailed a comprehensive review and compliance with all statutory evaluation procedures, approvals and due diligence process as per the requirements of public procurement laws. The government does not anticipate the contract award to exceed 154.2 billion. And I say that because we are yet to finalize the details into the contract, and I think it is good at this point to say so there is no contract which has been signed. It is important to appreciate that this procurement is not solely for a construction of a new passenger terminal, rather it encompasses rehabilitation of existing JKIA terminal and airfield. This will include an upgrade and expansion of existing terminal buildings, rehabilitation of the existing airfield, and a construction of a new greenfield terminal facilities, airfield infrastructure, aircraft aprons, taxi, utility networks, access roads, aviation systems, operational support facilities, and all associated infrastructure required for modern international airport. And this is what I call component 1, component 2, and component 3. So this is one book, as it were. And I don't know whether you've had a chance to review some of these books. It's been a lot of work. Tomulirianka getinga kwa igure oroboti uruo hoyo nere omwaziri w'abasombi Davis chiri kwa igure nkwana ya kurende sigazeti boygoni gago kuteba buna enchire yemo yo kwenekia buna igetie kiongi chikunyarage ko bwatu ko bokonyo bya gucia asensia Kenya nabo igokorenta ifaida gwetira asogo kigalia kurende mwanchi tomuligira kwa igure ni gatebire buna aireta maichivayo nandi takagiritinga nali in folder subwaga chwigitie kiona batogwe somera subwagare kare no manjito mulgeria togocha ase gazeti ya The Daily Nation bogane The Standard page ya kane ndio kwanera igoro yobo tuko weli tukoli igoro kero muswada we finance bill obete kegwetwa gento ketukomanyigwa abarayi bali bakwamiriria serikali hose opposition nigo bangete omuswado ibe finance bill asbagotebanga bange babo nigo bagete yogotebanga no nabande balia bayabetka bagweti omuswado yo manchito mulira balingi 122 bagaka yes eyo yerete omuswado we finance bill bono nigo tukochikoganya omura ibense manchito mulira abe gako yobekira eseigo sikojweti kolene eyendoke naro chikorwa sabara ibali ba opposition nigo bagotebanga bono nigo bataitaba Kenya nande banyari bagakora okurobekana gusimba baba bagwanchira no muswado yo we finance bill manchito mulgeria ayigantu bwate omo bunge manchito mulgeria kuria Kimani egati yabande nabayigontu bwate egati abarayi bali banyati bagikirana gago manchito mulgeria asibali gotwanira igoro yobuya bwo muswado we finance bill yo aigani gati endendo chibali go kanira ne bango eriebekira sensemo yekisimyo manchito mulgera na boigo ebango eriebekire asensemeria ya mitumba kore no manchito mulgera aiga ntubwata boigo Kimani Ichungwa oyore maturity leader era nigatebetenga ekeraba na inchi bakobekirwa egati yechibango nabaige gati ebintu biribire asomuswada nige koro kinga nenchireyemo yokubakonya abakenya nabaigo talia oko bamiga kerto kwaniro manchito mulgere tali abotebanga tali togane iringa togikiri omuswado ikurene igogo chikunyara go kubakonya abakenya kurene baigondo chigaiga nigo bagokwanira igoro yaba babonge kurwa sense media opposition bagotebanga bange babo no babiri bakongaina abananchi igoro yo muswada we finance bill buno bwate chibango siria chiko valentera omuchando manchito mulgeria kolende nigo bagokwanira baige gatichi besi chabete chiwetwagaiga aso muswado yo we finance bill lakini katochiko yokwanira subaga romanchito mulgeria rande gokumanyanga ababunge babete bakoyetwagu itko rigoro nekero itiwe bono nigo tugoche twaganya omura ibense onyaraga kubeka esei umana wetuwo manchito mulgerigonga katuranyora a clip kego kwana ababunga bwekero balenge ase bunge
iri tunyare tugosuka mutuma nchito murigeria korene mo direct itaonte inagendrete gukirigia korene igo mo nchito murigeria nigo bagukwanira igoro yechi ye finance bill yo mwako eta asaba goteba ngabo serikali terabeka terabeka bango chinyingo mo nchito murigeria igatie bintu biria bekire nebiri birashigo bakonya abakenya nabayigo umwanchito murigeria tima itoso demo direct ito nabakunyara ko tubekire ke engero kya osotobekiro clip ekyo turanyara to sa tumekwenda sekere engero nakuru mwancho murigereri anamono aiga sensemo yebunge kurunga bahati orwangoro kunga lanet mwancho murigereri no twaletiro murubeli Ensoko Bwakire ni maite Dianah kurwa sesemeli ya kabiri studio nigo gendete komorore ya mase ya mukurinde bono tete koirali baga semambia bono litonyale ko batugo kwariga niki kosi geito nande buna nago tebeti era sumurubeli Ensoko Bwakire komenta tomorete mambia tumunguse nande tuamungusire bwanchiro bokire oigure buna chinyoni chiko bugaisika oigure bokendu buna bule bosaga buna bule nande mono tate kora mwandigani arago kwania semambia bono nchenkuru ku Innocent Onyango butambe na buna nago tebiri nimbuga tomogeni tigarago kwania asemambia bono twakulireteira abo igoro litukulia rere tukugochira ya maseyemo kuruga igasensemo ya lanet igotoka sebunge ya Bahati kaunti ya Nakuru mwancho murigeria kunyulenga na bakwenda kutubwatia mitandao ya ito Facebook na boigo YouTube wetera Ensoko TV nchenkoro kwa Kerubo Frida biya mona sana Kerubo Frida ngakiogendrete ya kigima kochande na kwani umuri chochi nero iranelinga itongo nogaya igonekera Bwakire semambia bono umurubili noro Ensoko Bwakire kwana liko batebi ngomonto yo moni gasiri bugima bwaye kwa batebya nga muraibwense gakora iga bono twakoretira sumurubili Ensoko Bwakire nono ngambe no mwanchi umurigere konye ndalete ngukwana ne kamera timaiti ngokondora isiko gari nabateye kigyakorekanire ko rwase binyoro unabasaki baito babere bako yasangereria bayaiki semesa yamaya kurenderero ndocenga etokogambana barabwe yamasemo igona libi yasana kera torasoroga ngorwa na kuru tokogamba nayo mwancho murigereria yamasemo obunge bwenseme yakorukunga airi ni njoki murembo ase enseme ya Bahati nande sesemende titolindu tweka kikosi rero nigo kereke gare mono gaiga imbwato mungwano ya mongo chana muruka artificial intelligence yentongo murukira boigo kelinga chinga gichinde no moy challenge na bara toke baye ayogo chikoira chinga gigo verify tate mwali bagara go kwani mwancho murigeli kwani ngo murigeli ko ruchinsemo cyana kuru for the first time Ensoko erisco asomurubili Ensoko Bwakire merobeli itobune misa ento tuachirega iga mambi egere tutuli limia sobwamo chwea ngakibwakire Bwakire bya tumanye tinga ki waja kwandoka artificial intelligence dero kwaliwa korali gunde lakini wende ngota batoleka rutoroba gani twara bisa ebintu binde batirende mwanji murigereria rero Frida na bara chantete studio mali go bakongenta piti ndigo twara ibagali oko ya na Frida Frida korocha rero kinkoroche gaiga ni manyete nga bintu mbiri gochi gusareka egento Innocent na Frida na ali arisiria county koru empeo koru chipara koru mechibine gitiro okobugangusi okobugangusi tolepi
Okay. Ekera gukwanera uko bugango sitole. Kera kwara letega iga buna kwaligerere tiense kwaro chechingena ngenia se ire manya gose chingena ngeni nchiro na inyorete boli tinta kung'ainire kwaro cha kwaro che Frida chingena ngeni omete asomo chirio marabu ntunto mai naraboletie libaga korwa somo director no kurunga Barnabas kadanga mubulinga Barnabas ngoba ngondigereri narochenga oba kangena ngeni nkororekana kale igo ene county ego blend nobogima wo moichie nabo igo yanyara kaba gego blend nege ntukolitogo tebanga kero koligereri kwarango uri gusi nande kwara tuli gusi igo lende mwancho muligereri buna nago tebiri igo tole na uyu minto Frida nabo igo chwe ya kurwa asenseme ya Lanet itwago tebiri gerese county ya Nakuru county number 32 kera bachore tunibuga barenga basubati boka abange bari kurunga the 3 mu governor no musubati omo senator no musubati nomba boy go mu women rep kaporo musubati ne county bede bwate abasubati abanga asoborai mane twabere togukuranga abasubati esoki asebiro gebiga byage siasa ene kyanga nkwerwanirira mole bate county ya Nakuru ne county twararire yabereke gwesoki bene abasubati ase chibunge chinyinge na chichibwate omubaro monene bw'abasubati aiga kera tutaite go benchmark bono tuligereri tororenga basubati nga kibakorire mirimo unabona kera tuache tachi barango na guchirigereri tole nonye nabamenyi bali nsemeye mwancho muligereri nabo igo nguchikoba tuli tokonyora libaga tokwane nabamenyi bakurwa asensemeye ntagete chwe kera kwara irega iga koigulinge e county yekora unabasubati chwe county yekora unabasubati mate na kurware ba mwete tubwate lichiko liri kero kende maraga tebetenga onye nto kunyara wikerania constitution liro lio tobune bunge to end elections ekara te tu third gender rule ya sinyerepi ozikorora korwe county ya Kisii na Nyamira ntobwati musubati ocholiro buno mubunge lakini karogoche county ya Nakuru tima itinga kia happen lakini we are living as a setokorokanga democratically elected as abantu bakaenda bakachikura batore kyokosi kyabo batagete pira kobetererwa mbanya arete ko bagochora kurwe gabana Susan Kika musubati senator Tabita Karanja gocha yani ekarorekananga tetu third gender rule igo banyeta naende bagenda banyora magisia mange sana eke getanya gokorerekana andosi igo tutrate benga ngochere ya nyarikana lakini rende tiga basibati abu baudumia abantu babo egera bapurufu nga haya tetu third gender rule na bekogera kero kende no na magendero yaroreka anyale ko bagawikira no mwancho muligereri buna nagotebia egekosi gionsi no kerega igagie Ensoko Bwakire na mono buna nagotebira rotomentete kurwalia sensemu ya studio ntoroje Dianah no ale director Zak na boigo Ango J na gaigambwa taba director abaya nimbwate Dominic Onderi no ala sesemeli yokoranga chibiche chingogo ikere chiri asenchire ndonge na boigo Barnabas kulende sobwango mwancho muligereri nigontagete turaligereria nimaete kwa Dianah introduce ya aliara se chigazeti kulenda sogwetera bwango igongo chakere gazeti ya The Day Nation daratebanga kote abalenga nigesiginyero standoff over Gen Z protest mwancho muligereri aigango kwa nabale asibagotebanga bono nige kwamba kororekananga muchando nororo kubwatekana n'inchiriria bali bakurukunga basai ba Gen Z bali barubekanete mwancho muligereri se kwamba kororekana ngesiginyero kera tugukwanira boigo Frida 2 billion muraiwense na boigo tukaro muraiwe kiama kia ODM Senator Buru Odinga bagotebanga chibesi chia tokire cyo chikaba chigwakana abasai balia na bali banyartuka bagotugune chinko mabasirite ugima bwabo omwaka bw'ikirubere 2024
ekero kurigereria eng'ane eyo yaraberige koreta obotutukano ase ense ya Kenya ekiagera ng'a abakenya bange bare kumurikira ng'aki eserikali meroberi kieri yatumigete gose enchera kieri yatumigete ase okoeneki ng'a ngwa identify bare chi victim bari babete bagosiria obugima bwabo chingaki chiri chiokorobekana amateri yabeta affected ng'aki bakorete bakamanyana naki bakaroberia ense ngima bagasangereria ebirengereria ebi bionsi bakamanya ng'a eki naki chifamiri togochikwa award togochikwa chibesa ase koreng'ana buna basireti obugima bwabo bagokana finance bill chweya tatengoleta seng'aneye kero kurigereria ase gazeti ya The Daily Nation ngento bagokwaneraga iganga ni stand off eroro kobwatekana n'enchera abasaye bari basireti obugima bwabo abande bagatiguna echingoma chintindi nabo bakaba bagokwanero nali tukori goro ntwaroche omosen aminio omugavana bwe county ya Siaya James Orengo n'abaraibande umugavana wo kabere wensemo ya makweni babo kifuza kibwana nabo igo yokabere umutenene bweli chika sense ya Kenya amona chebina actually bwe kegambere kenene Willy Mutunga batebetenga gochiko babale bakora ense kogenda korobekana kobwatekana no gutanyoro boene na namono kilibale gokwanera igoro yogosira kwa Rex Masai Innocent dia ngota yende kamo a standoff te baiso gotoka okoba yenibo ngimineti abantu mba baiso gotwara ogotaiwanana kogochi bo compensate bali banyorete chingoma okoba kero kende baroche nganibe yeteratuikira ekine kigente kenene keragere abantu abamba igwanana number 2 besa teyo no ni ensengima esaine eragoro omonto osiriro bugima bwaye besa teyo garama ya maisha ya mtu cost you nyasaye beka onye maite gekora karare ngi gotongo omonto ondete yorengo naendo ondete yatebetinga nkonye okay you kinege ndo tubanete tumanyenga pesa teyo ebugate eisaine egarama yobogima bw'omonto pesa teyo eraboki omonto beire gakoba kagusira okay no bosoku ekaroko ranga naende nga leaders batwalire standoff yokobagana gose yogochi kotebanga ki chibesa chibana to koena igo toligereri nga ki karo kende chi leaders chicheito akanda mwamu gasoire kange naewa ngakane abantu bane mineti abantu bane enambe nyinge timbugati evidence go segento keragera nkole kwende lakini teto kange nambe nyingi eri abantu bawo chikaba compensated ne ringa no manyete nyarebe ntelieta ngoko tomera tole 200 oira niemi nchira ikera monto oli chigochi onyore to obokomu gose chingoma gose osire tibo kimabwaye inki gako era bago twale stand off onye kiarenge genuine so kichibesage kanga bone bakoebe batebe ya so bwaga gendi breadwinner gosenero kaletire kenda abantu bali nyumba nobosoku ngabone baetaine gose barolire bobenge stand off ngakichiko baga mwancho muligereri sokobeka sekerenga yo minto Frida ngo cyale ko bagagotebinga ningi kelia yakobage gukwanerwa se gazeti ya The Daily Nation asema mbia bono na boigo se gazeti ya The Standard nigo to gukwanera igoro who is fooling who gobori barenga ngoko ngaino yonde ingi bakoba bagukwanera mwancho muligereri tegokorerwa kirie korukunga renovation go
kinyare koba gekwagachwa chinsemo chinde chinyare koba chigokorerwa magendero nabo igokugari igumwa nchomurigereri na aigamba begete bicha yomuraibwense nabo yibakona bakoboringa ningoyo kongaino yonde ase egazeti ya the standard yesembambia bono nintagete nge Frida libaga abega gukwana kurinde tagete Frido rato tebinga chinseme chiala net tole ningi togo kororo moyego yo noroli elitonyara koba togo tebyo murigereri asenchira yobwagare mancho murigereria ni oyo bakagosiria obugima bwaye ase amatuko abwango iga igoni gotoleye mase mokorwa asenka yaye korokwanganere Gibson Mayani Maroko no emerobeli genderete omubero bete gokoretwa aburitko lie igoro ekiagera nga litko lia rero emerobeli negendete kwariganwa asoko wancho murigereri buna kwa igure asenseme yonta geteng ndangeli chweya sobwango sana litangani chweya togoteba engora guchia se amate na namono abantu babo wendo abantu bali bakurwa kuru chinsemo chiri musialia na namono asenseme ya lanet gekoera oyo no mobisa gwe serikali na ndege ntukendigia kabire otigire abana baye nabo igo no musacho eseke gusito goteba ngabono musacha nero utigaire koba takanwa nabo igo tugatwara muburaka bono musacho tigere koba muburaka ese usiekia ekera omwakanwa okomororera omonanda mato monanda ngai bagatebire ne deep kero kogenda chiomba goteba ntange sikurumuina no kumanyira kuri nde togoteba nga pole sana se Mateon CP na kwa niapa yake International Airport adani ya Lengoro naboniga asobosio toroche omuwaziri nabiteretigu gosoa na gukwanera igoro yobwagachi nabo igokorrange getieke ngogare ikire asenchira yobwikirani no tumeki weniyo roche twarure daily nation muina ase enibo yokubakana abanyo aleta chingoma kero bali kwandamana twachire peche ndangani ya the standard twanyolire pado eshidero gani linga who is fully yani ngoko ngaina oyonde bomaene mboyo mtu JKI nitakeire erosue ebe standard kero koligereria enchera ego connect chi country gocha gocha mondo naro debe tinga kero nonya ni meziga kwenda ngumbu ngo prefer vale JKI no ni chi country korugana chi country chinde buna East Africa bateba afadhali tominyo kemezige JKI Kenya egere eumerane nemesige nde ichore bwango egende egetikeri nkebwana take expanded run away eli nebwana terosugwe for the benefit of former Kenya for the benefit gose faida ase ense ya Kenya adani karachicha obotutu kanu bokabo nyagosira Raila Amolo Odinga na chetoni pod kawa tebe binde bibekete neni abantu bamahete nkoros bali chi airport egento kiambete kogecho Kenya neli kararo srige airani ekige kare to botutu kanu abantu bagaswa para bakaragete neni bona ende twachire twamanyira konyora mungwana naro kale gwakuchibi
ngare businessman njege ndongo boli neke uno mwana pali na ndi buno muke ebinde biga nkige koer teneni kebenga etende twaire country gete twanya nenibe nganige kerenga kenibe yake koere niba ne ya niba ne yaba Kenya exis ya accommodate nonya ne mezige kwenda ngumbu ebe emenge ege tieke tikakero suwe nkwaroche ekero kwagenda I think 17 to 18 hours kwaenda ngumbu tigante aba America because mache ngumbu nini hours anya komate ke ti kelibi ya sentina Frida koruga attachment aganjera kale kale nge gali abantu bari chigali chieta chia chikosoka rugo itali kokole kana jekiae kogera tebwati expansion gekogera teraro siwa eikere chi standard chiri takire ebina byo kanga bane binto our leaders kose ebiongozi byeto babwana rata ko ikaransa chire buna chiri chia cheshi chia America chiri chinene buchitagwe nini jekiae ndege kere sana sana chibwate emergency eta kolandi kumurukanga no mongira ngelia kolende itukoligoro mwancho muligereri entata gotebinga no muwaziri Davis Chirichiri ni gabete gagoteba ngetie
Eye Ensoko TV. Oboroso bumugusi. Ine nuganete betri oratumia segari yao. Ebetri uguchachirimo ugakweba. Ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu. Tawe chanika. Eye Ensoko TV. Oboroso bumugusi. Mono ntagete urainyurio murigereria setoberete na barakuminga giturie kibaikara setenga yiga elio tunyara kabato kumanya century wikirani mwanchu murigereria tokogochera ya maseyemo korwa asenka yomugaka warrant officer 2 Gibson Mayani Maroko yenke yeregaiga asensemo ya Lanet ere asebunge ya Bahati Raumo director ito Job Momanyi Nyasimi asoko musiria musubatio mwabo Sergeant Kezia Momanyi bia muno mwanchu murigelu na koigure nigotore asebirero kurenda senchira yabena twatebanga nigotogo karansekera tugendete kurwa magombaito litonyara kwa batokoranga twaterekire na gosoka kurwa sechi studio cheito litonyara kwa batogo kumanya gazeti ali batebanga chi headline twarata rire ase gazeti echi kurinde umugano nore gaiga ase gazeti ya The Star bagukwanira igoro Bank divides members of parliament push for change of law asbaka bagotebanga bono mwancho murigireri nigo igendete koba gekoreto gwatane kokonem sana selichi ko kerali koba likorosigwa kurwa se bunge na nomono asaba jumbe bono kiroyo ma arorekane kuru birengeri byaye ntagete asobwango sana ngotebi omwancho murigireri ngali tuko kairetelia lingeli igoro twaroche omweshimiwa Esther Basari sinigaro murayibwa baswati kurwa se county ya Nairobi goteba lengenga nigera abo bolimo ekera turatebe ngabande ntwana kwa batugo kuna amaliogo yogotindia golichi ke lingo baliriri go kwanerwa a senchira yobikirano gazeti ya The People Daily nerongo kwanerere nga nigo bono ensemelia yoko musiro muraibwense mwaka bw'ikiri 2025 birekera kuri gentunda ya kabere egendete kwa bagego chaso bwa mwegento bagoteba nga namasio alia abeire gakomanyekana akumubwate siasa matukabwa ngo indochega igaba goteba kimani chungwa nigale sirenene goteba le mubunge Silvano Sosoro kwa gatia bali bachiko bakumusira nabo igo omugavana bwe county ya Stole ya Nakuru okununga Susan Kihika negatia bange na Nindoche Didmas wizara ya wizara yake gachagiense nabo bisabaye bagotebekana abanyartuko bakura serikali bose bakure kyombekeli kia United Nations wengesiginye nene sana sebunge kabisa abajumbe bakaba bakoirana muna bagotebanga embirenene kulinda omwelio monogeli bwe bunge agatebanga kendenge otwaro lekereke be mauncho litakorekanite ekero kurigereria finance bill yo mwaka w'ekiri 2025 noyomo n'ekiri ebili yiga erengete gosomuswado yiga bw'ekibesa orengete gochigoikerania budget iri abake gosomwa yes serikali asoko ene kyanga ngoikerani bali budget mwancho murigeria kero kurigeria se budget eri mba nyore serikali ya nyoranga nebwa toboremerwa ebwenerete twareri kabeso trillion yemo nukta ibere ekero kurigeria kigancha kerikie serikali se wizara nigo barengete konyora wetra se bill se finance bill so muswado ibechibesa barengete konyora chi billion emiyemo ne 200 kurende kero babete bakoyimulikira lituko rigoro
ekero gochikorigereria ng'a omuswada oyo bwechibesa obete kogwetigwa nigo orengete gochikoraise chibesa chibilion 93.5 ekero korigeria omwanchi omorigereria kiombekeri kegosangereria ebango ya KRA ngiaba gegotebwa ng'a ase omwaka oyo iga ebwenerete esangereri chitrilioni 3.5 igo na emeroberia eserikali egendete kobeka ase okoneki ng'a ebudget ya chitrilioni chiri 4.52 nkoba chiri chigoikerana n'omuswada oyo omwanchi omorigereri bono nigo enekiwe koba ng'ana oro gochikoba gokoba gotumeka ase okora emeroberia ya eserikali bunge rituko rigoro nanda mono togendete gokwanera kuruga iga chinsemo chia lanet taitorwe ebirengeri biagaso obwanga abajumbe ngwa baroche bare koba bakoirukia ase chinkwana na egento kiaborete omwaka bw'echirubere 2024 nkeri bare tebanga abajumbe tibakwanerete finance bill ase enchero y'obwekiranu nekera tokorigira ase chigazeti chonsi pichweya oise korora egento babere bagokwana akori eserikali ebwate target yogochiko gotumia gose gosangereria enibo korwa ase abakenya goika eserikali erigereri ng'ai ekorusia enibo kero yarigereri ng'ai ekorusia enibo ntobwate egento tokoroka budget process gose chinchera chiria budget ekorosi mpaka ike chitrilioni tote omwaka oyo eserikali eamwe ebinto mbire eserikali kero yamwete ng'a omwaka ogocha ngochitore kotumeka chibesa ching'aniga ase amagendero torabe ko boibikando rero tokwanire finance mogati oyo mokorusi bango mokonyorusia bango mwaiti chifamiri chinde nchigo chigwa 40 genteke kerusia bango tole July goso motinyo saba twachakire another financial iya goso mwako moya ase serikali yachaka bono rende twaete tiri chiko
binteba ekiara eberi chiko bono aso bango sana innocent ntobwati opposition ekina kiegento kerokyo ndagotebi ali yamo twe ko muzigo oyo geko era abantu bali tochorete bali bunge baetiri otwe ko muzigo oyo wancho muligeli unakwaigule korwa senseme ya chweya Frida mwemsie boro gongoro ikirega igo mwancho muligeli ngo chikaba tole tugutwara chinkwana korwa aiga tugikaransanere nigakorunga Wayne mungare na tebigwe nigaro mwemsie nande ekorunga Lanet umoja ward stochikaba tugukwana nere aigo koranga mugusi amanyatenga kebinto bigokoru ngotei botambe nga omugusi oirire emeri obwali yale bad nabona ara yamete koru muino ga buchinyanie chiantura nimanyatenga chweya nanchete gentanchete mono kubulia nabule tinga avocado yera kai ne piripiri telikobora innocent ngenda ngora gentonkerabu ndochege ko nyakondo maiga testanga kibona gwate habari kabo aya igetegio tenyo kegendete koreto ukobaga nase bunge omaite tokebwatera nine ngwane ya esta pasalis sate betenga muntu teyo nyagutumia utaratumia inyasore amaliogo yogotindi tiga tutubeke boigo amaliogo yogotindi tukwanire chiabo madrax cocaine amalioga ari narose tigwe asenchereye moyo gokonya mwanya bantu omuntu ochire kobarwa nkonyorore kero kende kagutumia amalioga aria igegocha yaba amaliogo yogotindia gose drug abuse ekera abantu bakonyatumeka esenchere taliengia okay lakini ekini nkelina ki amalioga ari keraro siri amalioga aya nkonyanyora tole nyagitari chintetere chingo chinyora tole nyagitari lakini ni abantu bakogenda to an extent bachaka korosi bintu byabo bachaka konyoburukania bintu gete banyatumia asengencho yogotindia lakini ekara ikira somo bere go regularized enyasore for medicinal use nche to chiko sime Kenya sore ocho minyo kiwe ichiko ndio liko kwarao lakini keligere from ngwancherere nga enyasore eyasimekwa okoba netakeire etumeke ase rualia okay ense ya America chikwera ndebuna nyasole ego simekwa gekogera apart from konyetume bobe kuna mogo tumeka gosaba gutumia cocaine na madrax enya ole ne bwate tati medicino asegete egendo ngari na ki mwanya bantu ogotumia ebintu ebi asenchere
kero kene choya ngo torabe tokora ke kiara ekiagera nga ekero kurieno na ndo torolieri babekeri chiko na ki gosimeka enyasore onyore permit gosimeka enyasore otebe farm yao asiri gosimeka enyasore otebe nchengo produce egento kenganiga gosimeka enyasore babekeri chiko lia transportation ngachokonye rusi mogondo kwao kero kende bateba sonyesimegete ogite obeke gose no musigari ngachokonye rusi mogondo kwao ende factory echikoba processed koreki eoniwe lichikeri ikaribe tafu wono mbaro bagocha gosimeka isiko basimeke bunesuguma abande basimeke bunesuguma anyway lichiko liatebe kali ne anjerete ngaite na intutwara ategerera ake ekiagerekero Professor George Wajakoya yari kurigie kirogo kyobora ibwense na kwanirete igoro Kenya soleyo ebeke gwancheru Kenya lakini kolende atwaroche nga abantu abangi by the way batugutere tare nganeyo asengencho yake mbara amanyanga enchira neroro na indira orabe kugotuma Kenya soleli ono nakina ta Frida obakongu bokarano kero ntobwate karoli chikoli korosigwa ntobwate stakeholders ose abantu bali ebyombe biri bikoba consulted like ntobwate LCK Law Society of Kenya ntobwate cyabo katiba uraia trust chikorende chiri chonzi ebyombe biri bikwegera wana wa mwanya abantu nabikaranse barua maoni yabo baligereri bamanye genteke na kikego chikokorwa gose bate baetiri chiko ekine example nkurwa batebe gosimeka nyasore goika orecheste e company otherwise moetigo umuntu narero gocha gosimeka gesona kiaye atebe lichiko nkonganjerarire oncho muligereri ndoche cyabutogere kitaika 15 maiga yechinsa ibirese mambia bono tageta kolege ntogete iga Frida tetende tomugenito kurwalia sare na nemonekera ngo chikobango cha no mugeni mugano norale se egazeti ya The Standard ya semambia bono keroko yoligererio le page ya gatatu gukwanera ngabona abachokoro tibabwa tiboene bonde bwensi pi konyora amali useni bokorwa ase aba magokoro babo abachokoro bono na kintete kuoyelio mwemsie bworogongoro abantu banganyira umanyete buna bono tuache ta atari gusi lakini abagusi bakoriki baikira natebwe no mu Israel batotebirende barwa kora basomete lichikiri mapema geko ire na chie yaru etwase kegambiro na nemono gaiga nindoche oyobetega kwana magana yuga kurugunga umune chebina niga kwanete ngabona abachokoro tibachikoba bakogenda busiwe kegambiro batebanga na baru mistake yabo kurwa ase aba isekuru gosaba ngina kuru ngamba yetagete agiye ko rokoranga chinse michelane titwatokire gaiga kirego chisiko gali kweligeria ngoto tigete ngagari abana baito nabatugotuma batigaranka gali Joseph bono muchando kiorororo ekero magokoro ndire buya na inche tigamoe akandatamire muchando kioro mochando noyo naende church ekero yaligereti lichike Frida lichike linjeniri support gose chargement yeye bunana chetekina takane tinga to ko inherit egento ndo chakane tenkelinga to bwatite automatic nini right like totebe your father gosaba ibuli beto ekero ba sirire to bwatete automatic egente kiga kyaringe gyatata gatoke manage nini buya ekina kiagerete umuchacho yakarigere lyakatebanga obokongumboro mbolinga abachokoro batagete go control estate kero to kwana estate na mali estate na beko bachigari estate na beko bachinyomba estate na beko bemugondo etigire directly kurwa ase
nini grandparents babo gose chiango chiabo egente kenge chikogera nonya ni liberera rinyinge riere ase omochi ase okonyora omochokoro ataete koruania ebinto bia sokoro yaye Frida tato mino nabwate nini abachokoro nyuma etara ikera abachokoro bali baegwe amali atato mino emokoranya nyora kwanza igote rigo lights gose lichiko kwanza ligora fefa omwana yamanya gokoraki yamanya gochako ayebono nayo oratigere egento tato mina koete asabana bawo so bana bachokoro mbakoruga bagwetanie aye baenda ase tato mino ngati sokoro toekeiga na iga chachi ene rigereretie gento kende on the event nga abaibori aba ba grandparents bagotire goikamo proof na ki grandparents yoyo onya tabugati bana gose chiango nchiyo chianti nchiyo goikamo proof nga baba gose sokoro takonyara ko manage genteke no munyagitari achicharigererio omogako yatebe yaya omogako oyo rekero goigoro omogako yagotara 10 meters ikaranza tagocha kuminyoka korwa keroka aende bosonga achikorora amali ali kero gwa proofiri ayabono ro mochokoro omanya gochicha bono ekoti ekoe rights of togochiroka administration omanya koenda ko manage amali ali asokoro yao takani tinga bachokoro mbakonyora lakini tobwati automatically nga goikangore goikange kogera before you chiango nchiro chianti nchiro gose egento ngerege koruko omwando yateba nabora nyore kero kende sokoro yao wanchire kwa kamwana getamali aye tokominyoka continue chikotebanga mwana olitakoegwa ngana incheno no mochokoro oyorora se abachokoro batiga irenka konyora nga abana basokire bachire kwerigeri korende kero mugako oyo gosendiria gochigosiria obugima bwaye gosekanyara atarasiri bateba nga mugocha kubaga mali ayaiga nabona aro mukoinyora omochokoro oyo iga omaete eyu ne wili naende sokoro yao atebe Frida nga ekeginga kerikiane kerekeroka Frida gocha gokenyora no mwanda akuriera naende toke bono rero ense tomanyete ali kense muntu tayora kule oyu ne wiri elianchanga egente ketigankoe lakini tokorwa sokorwa ominyoke gochicha ochake gokore kwerende nga omwono mochokoro ataete gokurwanereria egento tato mina koete proki yebekire egere na litora tware chioda ase chi family. Okay, ngomanyigwa nga o morarito Innocent Onyango obere gakoba tayare no mogeni atoko mwali bagari abene atomanyiko rusiko gari kera kwarigania omogeni gochaga iga ase studio iga wancho muligereri una twagotebia litukolia lera buna tole ase chinseme chalanet and mono koleta magombaito nigo togendete koligio mugusio itasa gotoka buna twagotebetie gitaseni gito Ensoko TV ugusinero kwa ulibaga elianyare koba gakurwe birengereri biaye na gotebi tole asorgongoru wala net umoja mwatebanga bahati umoja ward net okay aigo mwancho muligili tole noyo koligie kirugo kyo obwemsia sensemeye nigakurukunga Wayne Mungale Nyonga itanganitiga nkuarigani sana sigeta seni gito Ensoko TV twale dirike gusina kuru akibwakire Bwakire buya yeba na kyogendrete buya tole mama wakumye kera twanyori mwacha tumefurahia okay buya mono sana asante sana kila tugokuwa na kurwa sorogongoro lisa sega igali kurukuru mocha goseli kurukuru sugusu gosembo songoli kurwa buya mono sana iboke kabe aminiri kondolia igoro elio murigerelia nyara koba ago koigwa senchira yobukirano tage totebe lietaliao na nana otebyo mugusinga aiga na kurunga kyotoge tori tangani tutaraswamagana yoburai okay amarieta nengoro kwa mheshimiwa Wayne Mungale Nyonga seito nigere Nyamira kyabanya location lakini nchibona mumenyiga iga Nakuru Bahati constituency anetu moja ward
nande natogete gaiga ekere nachiteki kasi lakini bono ingaki yachigoika bantu bantebire ingaki nyange buna nobuga but this time nimeamua ya kwamba tutasimama. Ewa. Okay. Biyamano sana mwancho muligeli kwa igure nga ni chinseme chirende tole chia Nakuru aiga ne county y'abasubati babere bakubara. Mo senator, mo women rep no mo governor na ubakubara. Bagusiga igo mo barobo wakororeka no beiro monge sana. Mubwate abatuleti baino abachief baino barabagusiga. Tuwate kiasi nande tuwachire nekere tuchikulie na batoka nyona tuanyolire na mbengia kyaro mugusio uri ga banu ne wodi yetole we are almost 6,000 and above. Okay. Mugusi. Okay. And most of the time itu alikwenda tuwakonya mheshimiwa Rama mata alige sangi kiagara to nyana kuri je 20 goisana lakini getu tukulie tukanyona tuisanire tuje turachakire kuri kege mucho murachakire kibagoteba kia insa mugotira guchigoro iganga muri gotigara ama atabuga tibo nyamazi ya mata ari atachirense ari atachirense ijamba jigo jidiba itwarwanira munta yetagateire uri otachirense okay abakanya the port town gentongere togendete kurigereria kero mugusi yako nakobaga gukwana kero mugusi yachires kugaiga kora kwanera igoro yoborende bwaye security ngakia konyara kobaga korosie community ya yebuna bono gegekera tuachete kururi tukuri igoro twanyore ngabagusimbara nechi amate chinde nchirororo mwaka bw'ikiri 2025 ibiri turigerereti ngakiubwa amate bwo mugusibole iskogaiga nando burende bwaye ngakiborega ubwa matobone asobugane bwo mugusi no buya we are well protected nantu n'abantu tukwirwanira chinga kinyingi one bisangi tubwate tumaite bunankari turwete kanyora yakeire bono sikatu gatebe kire tugocha tunyare kanyona kiru kino na tuacha bwo mugako wemaro ayo nyora tobako bwo ina tambe kubwa gusia sate okay bono tukora tuara buya kokonyora besanke kwabike ginta kiagere no agali okay mbiya muno sana munande buna mwatebire mwamenyire gaiga ibintu mwende tona kobirosia nyasaye nere nagendete gusesenia abantu baye na nene mono kera toko na gukwana senye ncheka mineyo gusi abantu mbabwa tubosibole bwabo bagendete kona kwa bakweyarigania wenda gusi chinsemo chionse of course nchibwata babwatani babo ayigembeho ya siasa ngakiko gusa noni mana boigo ubwa matembuli na omuntu okubwatite origin ya macha inuka yakurukuru okay bono buna tulema ntuno batogoteba buno mugusindo tagetobogambi bono twakire kurigia nantu eto tagetobole Ensoko yaitu tunywa macha itu okay bono aiga amanene astorgo kurwania njupili to support Matiang'i kire to support Matiang'i nantu tonyorere kurwororo naba banda abanyene bali bajeta orogongo abatanga ni nyombe enene nabarabwase barabangese bagusaba DCB yone segito kwenda tomenyane chikura chiamwe okay watebire nga mororane chikura chiamwe mwancho muligereri buna kwaigura kurunga Wayne maroko nyonga kurwa aiga chinsemo chiala netogendete gukwana na kuligereri igoro yoborai ekera olegusi igogote y'abantu bamino gocha kogendaga ali county ninche mbaletere chindoche nimbakororere chindoche gocha kogenda ali county abana baino ninche ndole mbagende school ana kurungi mokorera abantu nantu mana batoko majikoenda same way egente getangania abana basome banyole chipasali baende basome kiagera umuntu bwate chisemita kuburwentu kiaye egento gya kabiri ni kibara abantu banyare krose y'ikibara gucyas tomenyete egento kindi kya gatatu abantu banyora amache abono muna turando tagetonyora amache amaya yokunywa agotuka nasubwange egento kindi insecurity tutwale na usalama ya iterengia ikere tugonya akole ibintu byaitu twamanyane ibintu byaitu mbire protected yeah wancho muri uri kwigure biri bagukwanera igoro yoborai biri bigukwanera ugoro ya security na gwatairo borendi otebire igoro y'ikisemi nabo igo kibara je nande gocha bari bakwanera no bolemi na barubongo bukwanera mura bolemi ngukwanera tuli kera no amani ntu abalemi obuyaga iga nabo konyora asukurara unabona umugako yakurara ogenda gukikonga sisi nabo konyora bwateka ibere isatu azakuri makibana igoma iga ebintu mbiro okay eba bintu mbiro nande bale batebanga na kurunero ya karagiri ense ya Kenya timati gosenegenda te kuragiri na Kitale na chikuragiri ense negendrete kiagera imaiga maisha na mororo okay indagera ndaikonyora uno mugusi omuntu romo kongwa so mugondo manto bwate chiombe
abantu akonyora meta asake lakini asirugire stichombe ye nane mono nyara kwa bago tumekerengera kiago asesemelia ye namba itu ya studio gere 0788666663 kwa na sobwango 0788666663 einere namba itu ya studio na boigo na boko genda so mtandao wa Facebook to stream Ensoko TV asokomera live link yeto elio nyara kwa bago tubwatia senchira yobwekera na boigo asensemelia YouTube na bogo nyara kwa bago tubwatia senchira yobwekera ntigandara koira asesia science litukolie goron twaroche ababunge mbatwarete gendo ikorukunye nkwana yogo kwanere finance bill litanganie budget nigo yabege tubosio bwe bunge 4.8 trillion kolie goro bagaba kona kwa bago kwanera kuri muiso de twarole bakominyokania ase chinkwana chibango na chichigo kwanerwe birengera libyago ase finance bill yo chikobage kora merobeli yesere bilioni no bagoteba nigere expensive kandi gego tax yo mwananchi mwananchi wairire chinguru pikara kurwa serikali yegendera ya una bono igoise kurigereria mbatagite comment mitumbe tax nyoro umuntu nsinero uri ko endogora mutumba ande bekeriwe tax umuntu yonjanga kyaho kikonyora asara abeki abante bagutara Dianah nande kirago tesa nchiyo konyora ko make life ere very hard nando kujigwetie period yese gweta abantu nato kujigusumbuka sana okay yeah wancho murigeli ko igura teba gokyo MCA ko rwasensemeye na namono moncho murigeli togenda tegokwana nere maseye mokorwa aseye enka ya omugaka maroko oyo siria omwanchoye aselita kezia na namono togenda tekobatebinga engora nande esemambia bono mwancho murigeli kana togokwanera igoro yo komanye bintu bigenda tegokorekana sense na boko nyara koba gokonyora libaga na gosoa ase university ya Tangaza University asoko nyara koba gokogenda na komenta chisemi chiao bali batagete gosomera PhD na boko nyara koba gokogenda oro bagoteba ngomenta chisemi chike chekerengo kegoro na boigo bali batagete kokora diploma degree na boko genda oro chikosi babwate ne chinyinge gati yabo mwancho murigereri bali batagete komenta chikosi tiri chikurigeria mangano yoborai governance abantu mate kubarana barabwo netagete otware obumanyi ngake bintu bikoba bigokorekana na boigo mwancho murigereri bali batagete koba bakogenda gosomera no n'ubwarimu na boko genda oro elio nyara koba gokonyora kirito gotebanga okwemanyi asenchira yobwikiranu EU ne university kurunga Tangaza asenchira yobwikiranu to gotebinga nabo konyara koba naye gokogenda oro na konyara koba gokonyoranga kwa mentri chisemyo moiboli nabo igo omworokiwa olio chikoba kagosoma gento togotebwa ngomugusi no nyorure gusialia asibago teba twaruete kurwa tambe gento giatoletira ne chisemi kera gwakwanira igoro ye finance bill gwatebirenga egento gekororekana nkilinga ne chibango chiakinire nande kwarorerekane go tobochoria gose kubeka ebiara gochia ase mwancho murigereri asenseme yo yogotebanga obugimani bochikoba bagokonga alternative government yokobwatia gose totebe bono gwateba no uri maiga y'umwanu ukurukunga matiangi rero bagateba umwana wanyekale ndo murayi tomonene nabo igo ekero korigerera imbabwa tegete ngo alternative budget bonsi pibanchira nirenga ense ya Kenya chi trillion ninye na biyogoto nacho chikoba chikoyera kero korigerera imbabwa tekerenga kaba bwatekerenga kero ise korigereria oyo minto president ito to be matiang esa kolire ski ministry nga kijalenga ese serikali ni mtu ya vitendo especially kiretu alenga ese communication ga change tukuti TV atolete ya digital tukaenda samangana ijibas chi school aga change chons ekeralinga internal security image sure ya kwamba nsi usalama njalengo kera buna ga na kurekere confirm ya lengo tuangaisha igajete ne ndege kabwate BOP akabeko mungao na akabeko uri ndakamwira ni kujina rubi wakwanire igoro yebikoru byaye na David Maraga nere ntwaro kinarute blueprint gose ebimanyiro libya ngaki chikobaga korubura igenta kwanirete no kurwani obukurumi otobukurumi borobwo kiro muntu nabagosaba kyagera buna bono gana bwato itire Kenya is very rich lakini obukurumi bali barangina sei bago chinyora bachira na wakogera tubwato bokon lakini abantu baito
una bono iga usegurigeria tunasibikire go state house ejire chinyinge uno yo mindu matenya otene kirara ende state house yakuna acha we budget ene ejire chiri kera kene ngiria yo kora batari acha ekorere gas asinya gitari igono osemeri goito buna abanta abaitire bakorera kera mbato 1% yo candidate ekere baramwena kemambi tofauti inde to change obora yubo to one time abantu banyare konyora ko bari lived kurwa sobo ko babwate bona Nowegenete ngambarete buri murwanererio yo mobo kurigyo burayi bwense gekogerekero ko barigereri bonsi pikero muntu gechaberete nechinsemo chionsi niyo chigotebanga inche nincho munyanyangi se kurigereria sobwa ngoiga twaro mubungo kurunga kale bwa misi gali kurwa sensemo eli ya sabauti gagotebanga onye Edwin Sifuna tari gochikorigyo burayi bwense umuntu bwekara mwanchere aho koboko David Maraga na baro bwo chinsemo jiri chionsi pyekero kuna koligereri kurwa se chigazeti gekora no burayi to koligereri kuna kuragana bali byara aye kwamba kora kanango ndoli kwagamba na nyarebe butuko na bono mokora siasa ororekane nuri ore nsemo ya kabere bagotebanga yomanyete kwamba kororekana gore sponsored yo chigosalia kuna kurogana bali uruchembachi baikire ndoto yokoreto umurwaniriyo yo moboli egento keria paka balente endoto yo umurwaniriyo yo mukiagere turabasabire mono togendete gusaba nekirenga mbamanyete na tokogenda tole divided nturigo chikonyora bugambi ntokuborusira isi egento ngosaba nkirina abakenya situanucha nyoto tagete tofauru tubasabire na barabu kugenda banyare kwa live aso muntu oyo munande telibono bono igabuna inyarebe na ndama ngana ndense yenkenya tomenyete naboko nyo yabekiru na yabekiru lakini egento ngirina to endre kubasabira kabisa na tosabe at the right time ya saa to ekiongozi eba wancho murigereri egati yabali basoira asomurubiri tigandara baligereri kurwa ase umtandao ito Facebook wesema mbiabono nindoche Jessica Murao tebe Ensoko Bwakire Jason Mumaria tebe Ensoko Bwakire kiongozi na babaye agoteba live kurwa chinsemo chia mugirango nyamaiya nindoche gaiga musolibwege suno otolega iga nakuru oteba nagenda tegotoligereria oteba ngana kuru live gati yabali basoira sema mbiabono mwancho murigereria nchiro konyara kwa gotonyora nelio kogenda so mtandao o Facebook nabo konyara kwa go stream otonyore bune Ensoko TV nabo igo onyara kwa go korinde kukekuru kugoto follow kero goto follow no goto bwatia elitonyara kwa batokwaga omuganda aliyesenchera yobwikirano nabo igo mwancho murigereri nindo chega iga se ngogotebi ngogenda sensemelia YouTube subscribe sensemelia YouTube Ensoko TV elio nyara kwa goto bwatia ne namba ito studio nago tebi no go chiesa nabo kurigereria se sensemelia WhatsApp otome ujumbe ole bonye kole na kuruga iga nabo goto boli story nabo to go pin ne location yo chiche chwe yago teba ngali tukolia lero nabwate ebibuyu ataete kubucha macharo lenga na nyore aya kurukwa ya nakuru asema mbia bono nabona nagotebia seseti nigotobwate uyo minto kurunga wen mungale nere togendete gukwana nere nigakoligie kirukyo bwe MC kurwa asensemeye ya nakuru na namone gentante biri no mubarubu mugusiba koligereria ilibanyara kwa bakwagacha nabo igasago tebanga gatie bintu biri bakwa bakoligereria mwancho murigereri no koranga ngaki bakonyara kwa bagokora asenchira yo bwikirano tigatogende bosia taete bono to kwanire gaiga twarigereirie mugusio ito nkiekero korigereri kera unify mugusi mono kwa kwanire goro yobora ina bintu bindo rigeretie mugusio isikauga igara kore bimoreta sobwa mona bande ngente kamunkelina tonyale bwa mateboko to gutwara chi group na se twarwete kurunka ali umanyete twarwete se ito togachama bono munanje sendwete nyamira maruko yo tapete nyamira lakini tuachiri tuomeranira one is my brother ibintu ibina bigotolenta amo kikazi togende chikanisa gotoleta kira sobwamo kiagara katonyara no chigote abuna nkwarwete familia abo maruko tubano teli nyinga abuna abantu tura ngento bono tokora kelimine tokonyora twale tubwamate twaba kuruchikanisa kurwa sebyombe yagara twanyagusira na kiagara umugusino muntu kwirwanirira mugusino muntu kwirwanira mwancho murigererie kera chigendete kominyoka doche chetiri chitekemerongene maiga ichinsa ibere semambia bono tokoirana we ningonte byali sensemeye iga ngaki chinyumba chionsi pichi abagusi maete gusi ali ngote abaro no mugirango no mugetutu na bintu binde byonsi achiko bagago totebi kurende tigatore na asege tuligeito na Frida litonyara kwa tokogendera busio
ase chinseme chiga omonche muri abona butambe tokogota inga omogusi no monto mung'aini getinginye king'aini igekoboka mambia akierigeria ekero korigereria ga igekero twabe togotara ng'a omogusi obeire gakomenya chinsemo chionsi na kwene kia ng'a omokiori tobwate korugageria esorogongo rwa gusina omogusi andonsi akoyobeka igo mwanchi omorigereria ekero tore iga iga ntwagota ng'a ngoumerana tore nabatiotereri baito gose amashabiki aito aito gosangana aro atomanye ng'aki akobwati emeroberi iga iga ng'aki emeroberi yegetaseni gia ensokere ensoko Bwakire ngobwatera amang'ana amaya nkoyanyorare igo mwanchi omorigereria ayongati yari torabe tokomorikera ase omoroberi iga bwa ensoko Bwakire emambia ya bono iga nyora ng'a ayonsi nabo koyabwate gwetera ase ensemo eri emitandao Facebook nabo igo YouTube gwetera Ensoko TV tolikera ujumbe yago mwanchi omorigereria ngo igutara amashabiki yonsi narorora kuruga iga ase omochio nakuru igo no tolega iga ase ensemo iga ya Lanet mwanchi omoria totwara bwoba ekegera ng'a ntobe togosanga naye ase obwamo kondo mwanchi omorigereria nyora ng'a etore ase enka eyomogaka Gibson Maroko oitwa chakomoa eng'ora asogosiria omorugi oye Sergeant Jane Momanyi Kezia no tolegaiga asenka yaye inyoro mwanchi muri ntwa kumanya emerobirio ya matanga buno naritaye omogusi litkoria rero nebe kegwonchereria akeigo kurinde mwanchi murigereria ntobeto gukoyerentera yonse ya mase yemo tokumanye ng'aki agakorekana kurinde tiangongereri bageri garia bene kwarigania omogeni toberi tokumerana nere gaiga oreri shabiki kegimari Ensoko TV atomanye ngai yakorokoro karibu sana. Okay. Mbia mono yo minto kerubo asenge enjo ye mambie yengi ye moima nyasato igorere naende atoiro burabu oboiga nje marieta nenkoro Ronald olibo gekombe moiboru onyamira count eonde naende nginarume nyagusira oyo mukoro kagesi ajen lakini ntwa marieta tomaete karo moke tomaete nanchie mima lakini nde bono kikazi nkesia bono no moiguane twabeire nere nemerobiri yaye koru twaichagete koru Nairobi paka tugaikaga iga enka yaye ya Nakuru Aranet ni nyasaye mbia mona seng'encho aturaete buya TV nake goke aseng'encho kiabeire gegoto arigani buya somochi oyo na gotworokia yagenderete ng'a yakabere Yesu tobe togokwana nere Innocent Onyango na Joseph Chwea nga nare yaba twariganetie korosiko gari Innocent Onyekong'igwete nabo haraga iganta tekoranga makuria ng'akia kororekana ate bichwe soka gochaga igoro le bituma ng'akibire bate twigitaya chwe konyeliuba ndira konyelia limeire konyelia wande ino bwate gento gete ndakwira ni ase gazeti yake igoma kurangiria mashabiki itakwane gazeti ya The Standard omusibati oyo muti umugako rituko tokoroka basibire nyangi obotukobu niga shindaga kulia mugoka tarengenka igashindaga kuri mugoka obotu arenge gotakuna okay oli omusibati yakagechi ngaya haya tekolobia kina nekegambiro
chomanyete chwe into nainde twabwaterana nere nangana rwe birengereri byane byarenga so mutwona kararu birengereri akego embire byobwate sema bya bono tembiringa nabo konyora kia opira kurwana nabo kominyaka kotini timati gose bagakambare ngekenyorekio baka bagaikera ase bakoenda busio bwe kegambera magoso narari umuntu mwangeta buno mugakone obutuko bugimanemera arenge gutakuna no burendi abegete bwoya tokomanyereria burendi abegete kurusiko bwoya tokomanyereria bori tigago turarageria mashabiki itu kurwa SSMA ya laneti mwancho muligiria Ndemo na stogo tebinga nigo tokwana nengora yitu guchia se amate ya maruko asogosiria mwancho ye aselieta kezia mwancho muligiria togo tebanga asenchire bwikiranu togo nagere togo tebinga tigatorera na SSMA Freed tumaiko batokwira no guchage mwancho muligiria mbia mono sana Innocent togende to mwancho mulielia okubwatelia korugaiga asensemo ya lanet unatoika ukumanya bukare no ndegaiga neli shabikiri konkegima oyiboigo ole omoiri gocha senke yeiga na rato manyenga sobwenye ngakia momanyete Sergeant Kezia karibu sana nainde. Okay, asante. Oyo Sergeant Kezia na momanyire kurukaro umwana omoke naende no mwana orengo muyo muororo ngakinde tokonyora kogechi bunonde nga gose no mogechia era korokio bosibwaje boro buya bwo bworo bwo boitongo naende ga kogokwana ne akorwe esure yerengiya naende no muntu anjite gasi yaye bono ndugu yane naro agwime cops akabera kurworo buna bachite konyora no mugakoye son babere bakomenya buya nabuna banyo rira abana babere bono ekworo king'omong'ina oyo oso omwana oyo anchire omwana nkomoroka ase eng'encho nomoigwana are bono nomonto bwa masikani bwanchete abanto bonsi naende obwate obwororo boro buna arura asobo iko bwense. Okay, asobo gima bwaye kibono turabe tukuna kuinyura kana emirime yaye tochine omokibuna yuaga achete buyaiga nabana omorigereri bwe gestation kia Ensoko nkeringa Ensoko n'Ensoko eriekorwa amache ayara ya etie nemiroberi erabe gotokonya buno omogusiri mbia mono sana asogo sangana into mwancho morigereria buna kwaigure egeta seni Ensoko ngebwate emeroberio eyoko bikina mangale gaiga soro gongoro iga enkomo ali baga Innocent Onyango abeka gotokwana kora sense melena wancho murigereri ne igotogendete gukwana kurwa senseme chichalanet abo igo bali bare asenseme ya Nakuru kumbe ntuli ntutweka
mbeo teli gotoitaga iga ritukorie igoro ria rengeria bene sano mwancho murigereri kera bajumbe barenge gwe bagoikara ase bunge na gukwanera omuswada bwa finance bill gento gyo kumanya nga ase bunge igotobwata bajumbe chimisa temerongena na kianda bolie mwancho murigereria ebolie omupunga wachorete igoro kayare gekogera ritukoria igoro toete kuchi parliament inki naende innocent ngorate bitora abantu asubo maene egasi yomupunge nechigasi chibere asense ya Kenya te yo murigereri ngakyo kwa serieta na namo no rigererie kamereria onyara kaba kogote yo murigereri kyokuruku abantu baminto abagusi baminto aso mwata cha usien asema komoke yen kesi kibogo yore kurunya musiso basaiboire okay asamalie tanguru kujosho nyasim kibogo wate programs chinkia nande tokumwakera yo minto jopo nyasima manyi chairman ya Ensoko TV asoko ari lenchera cha kuto bwatisia soko mosindi anti mbaro maybe mogo ikanakuru mogo soa mojelani okay nje narugusi ase moya ime rete kisi county lino paregasi ane ngonya konya ro nera totebi elieta ayakorwa itonya kaba tokogenda usi nje tigangali bagokwania ba minto bali mukugeria Ensoko TV siko ya mochona kuru soko moyeni aseni yane sachenti chesia momanyi sio ubuzima bwaye aba digereria baminto b'Ensoko inere chire wikerne rero nigo twaikiri nyamusiga ugwite nga nyamusi no era anto banya musirende ngagerete nga ekera babaru chaiga na babaru
tenga mwaretire ilieta lia nyamusi ya gorokwa anyare gusanga umugati asati kwa biamore sana enkor Lucas Karume Okyoga Okyoga no murisi ekanisa ya Ndimu numboli umulisi ibolio igoro ntwatemete gukwana naye lakini insa na sentia biko lioba lia limire kati yo mwanafunzi omoiboli no mwalimu nkioroche kere kebegatia gosekero kende nto play munde mbe gorofene no nyamba begete foundation ingi ya tenga maene inki kendo muliso ya kiale asante biamono igo ntara iraneria ribori erio nikawakusanya penye mto ushukao kwenda Ava na huko tukapiga kambi yetu muda wa siku 3 nikawakagua watu na makuani yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu. Ki nkonyara tore konyara ribaga twisana abana baito twagamba naende twaba sabira naende kero kende tweikase tukweng'ata egekoro bato tebuna tubwente komenya ase ng'encho abaibori baito naba chisokoro chito chiabwate chingaki niriba bagotose lakini chika kiechi no chisokoro chibare beri bisi kiro monto na maria noro ng'ang'ori gochaka elio tonyara koba tokora nyora enkwana kurwa asenseme turanyora umugano musinini nabora aburi ng'ang'aki egitaseni gya Ensoko ng'aimore igore ndeti gatoria nese Frida tokuma koira no mulisia wateba no ni nchirango kelio abantu bachichega iga litonyara koba tokwana ndo manyenye generation yenere yo mwelio pi ekorukunga millennials era atomero muibuli 500 ata Genesis de gotoma twira nese Frida ndete mweli baga mwali gani atumanye na kiakorokwa aratoa bana keigo onyagosira buna bamenyete nere buna bakinire gocha karibu sana. Somie skuru ya nyamusi ndiche matabu ati mangana mange no muntu buyanje tina ndi bwanje tegati yaye unatua kino gotira agosimai na ndoge ndukwana no bwororo bwaye na ino muntu unatua kino gotira agosimai na ndoge ndukwana no bwororo bwaye na ino muntu radi waki obrenga di waki asigasi yaye kuna renge kokora kuna goja tabwate ma story nyingi
n'abana baye nabalerire balererwa ase enchera eye endonge ase ekanisa naye kotena enchera echi chiaye nere buna abwatete nabaibori bamorendete bamwegeretie ogenderera igo igo nere ocheririe abana baye igo naende na omonto bwe chinguru nagokora egasi yaye ase enchera eye na intwe atwae chinguru egere togwese kogendereria teri rahisi no nenkong'u nonye nase inche nakong'u. Nonye nase abana ase chingaki echi nimaete na chinkong'u nomotebi kende okorigereria igo oseka nogechiwe. Nomwanchi omorigereria ntobe ase omotimoko moke igo tokoira nomwanchi omorigereria ntobe
Eye Ensoko TV Oboroso Bumugusi Nuganete betri oratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao Nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumia asigari enke ebasi no nyaneli kurukuro Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Chuo kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha.